Bwswk kubui bwswk tatal eba mwnak poito da hwnsinai bujiwi manliya. Buphang bokubomni takjak rung khuksa manmani Khowai amchaio tabuk rungo bathakyawi mwtai hwnwi se khulumlai tonglaisio. Khowai hangkor Tulasikok Tolokdar kamio thangnai sal kisa swkang kwcham jorani khungsa rung mankha samul twisao. Khoroksa chakra samani tongo, agio o amchaini Tiprasarok twisa yang nani ayang naro thang laisu basunani bagwi rung samungo phnangjago. Rung mandrobo rung simino mung tongmani, tabuk khe imango sajago hwnwi rungo khum, dup, satrai soklai tonglaisio. Mwtai mano hwnma bai simi bathakliya, doctorni samung se khlai tongsio. Sak hamyarokno sak nai tongsio imango sajaknai. Rungni mung rung wngyawi kunyama wngwi thangkha. Aro tabuk borok kuthumlaimani ek ek. Corona virus bo kirinai kwrwikha, social distance bo nangnai kwrwikha. Rung manmano twi amchaini lukurok sakha, o rung manmano twiwi borok mungsa phano poito khaimaya. Agio samung nangnairok samung nangwino rung swnamkhna hwnwi sakha. Rungno twi mwtai manma hwnmano amchaini umor chakra sudu poito chai maliya hwnwi sakha. Da, Lokhiram. Nini umor bwswk wngkha? Ani da, 77 rok wngkha. Hwnkhe noni mo kami rok tam kami rok romjak tong? Tini mo Horidon Talukdar para. Bo amchai romjak? Badlabari, gaon sobha khai. Sa tini o jaga o nong oro kurum kuthum kwbangma, joto Tiprasa tongthai, joto Tiprasa tongthaini borok no phai sokpaikha. Tini rung hinwi norok naina hinwi phaikha. Obo nwng rok, nwng le thangwi nana naikha? Ang kuna hin tongo. Twima yaknar bai yaknar par wngmani atwi buphang asani khurjak. Jaga jaga phaklai rwo. O buko ta romnani bagwi borok pal kakha. Kamo bwswk umorni yagulo obo tabuk jora tong, bo bwswk umorni bwskango omo hai swnamjagwi tong? Omo balok khna. Je wngkha manta, haima mankha agi aro hoiro khetorok simi tongo. Hakhe ta kaklaite, kaklaite hwnkhe apni wngkha, nukjakha ta. Tini to oro joto amchaini borokno phaijak, tini rung hinwi naina phaikha baksa, tini omo borokni bisingtwi khurjak hwnkhe obo bwswk umorni bwskang tei thaisingo ang nono kok swngma hai, bwswk umorni bwskango omo hai abo swnamjak khna nini, nwng aphuru o kha rok sida sika? Bo sinani, agi yang twi muktwi buphang tanwi phalwi o buphang gari gari. O tela buphang, jarai buphang rogo tanwi. Hwnkhe omo to ki, twima yang nar tei ayang naro thangnani bagwi hwnkhe to buphang rok ba omo hai borok hwnkhe tei obo khurmani rok le bo bahai tamni bagwi khur khna abo? Abo muthungna hinwi khur khna. Mane o kuthuk khlaimani tino? Kuthuk, kuthuk khai khe, ayang tola khe patla kha hwnkhe twi o kuphung chana bla. Apni khai twi parwkha, apni rungkuna hinwi agi protik bujra o no tongo. Acha, hwnkhe mo agi lai thangjak bisi kwdwkma romwi omoni kaisa koktwma. Omo da ma hinjinai? Nini bwkhak twi le tam rok hina bono? Ang khai kaisa se agi wngkha order mankha na, aikhai yang saken borok to buphang tan phal ble. Aphuru khuriya koi phalnani akoda tubui phai de. Oro khulugwi tlang manliya wng tongkha wng te. Khulugwi tlang thang hwnkhe aswk bisi kwdwkma romwi tini bono manya, nukya. Tini bo bai khe manmani rok kwlai omo rok. Ta twi bwtai kisa wng kokha hwnkhe khurjak se. Tini watwi rok le bwswk rok phaikha? Twi thuk thuk hwnkhe. Watwi rok nini nokni yang o kami amchai rogo watwi tini sapung de wawi tong? Watwi khe phaikha. Kwbangno phaikha. Agi khe aswk nukjak yang mani ayang o rungo twi bari buyangwi ha khibjak tini yang na ta. Agi bura tong a jaga o nwng thangwi rogo agi. Agi rogo no thaimiya tongma tongya nukya bla buphang rok nukya ta. Bwswk buphang kotor rok abo, omo rok no. Akhai nukya kho bwswk to. Acha. Tobo omo khe swnamjagwi borok bar soi tongo hinwi saimano kok aswk se nokni. Saimano agi chwngno cherai phuru atwi gudra rok ma bar bla u muko. Gudra rogo atwi aro rogo nukta atwi rungkuna hwnna. Acha. Borok bisi kaini emon 10-12 jona kata. Wngya khe thuklubjak tini thana bo kwlai phung abo khe kas karak ya. Acha, acha. Omo rung khai kuno omo kuni saimaya. Boni bagwi se kaisa mwtai tongo, bo mwtai tongo, abo ang thik sasok maya. Toi phano mwtai khe tongo hwnwi asa khaio. Hwnkhe first tongphuru khai chwng ontoto pokhe first nukphuru khai soi sat jon, aka 50 60 jon aswk ano solainani tubumaya. Hwnkhe abo teisa twibo kom. Hwnkhe aboni poriborte khe teisa twi bangphuru khai sat asto jon bai tubui oro stock khaiphaikha ta. Hwnkhe oboni yagulo bo tongmani teisa puila jagao twlangwi thang ridi hinwi je chwng Facebook rogo nukha, khoroksa bukhuk phai rignai risa. Abo ang nijibo khnakha, salaimani o wngkha hinwi, o jaga jaga tonwi marinai hinwi. Hwnkhe omo jaga, omo rok le ki borok swnamma de na mwtai rok swnamma, bo bahai rok ma tongno? Omo je hisab naikhe borok swnamani wngkha. Borok swnamani hwnkhe bahai khe o jaga o tini kwbangma manwi laimung, mom, rang, omo hai khe je swnamwi tonikha. Obak nangjakha ba wngkha, mo ekta mwtai ni mungwi wngkha na hinwi manwi laimani kok wngna hai asa khaikha. Hwnkhe omo to joto bwrwichwk bura rok sao agi lama himmani ba chwng ah jaga manwi nani thangkha. Obo tei ta wansano tong, tabuk agi je bo bui salai mankha na, ma khai je bura buri salai ma khai je raja ni amal ni bo hwnwi asa khaio hwnwi rok salai mankha na ta ang. Nwng khe o jaga je mwtai tongo ba omo pujina nangnai omo bwswk poito cha? Obo khai ang khai kunu mwtai tongo hwnwi ang bisas khaimaya, bo pujina nang hwnwi bisas khaimaya, ek kothai agi bwswk sonni borok bo, bwswk wngkuni borok bo, omono khurka. Ba tamoni bagwi khurka? Tamoni bagwi khurka, abo bo ekta bwkha khai khurka na. Hwnkhe bo abo pai da, bini omor pai khurmaya wngwi da wngkha na, tamo wngkha abo sajakmaya. Ba kuno samung nangwi no kaisa bono swnamjak. Khlaio. Hwnkhe tini khoroksa chakra nokni o jagani no bo saka je tini omo rung kuna hinwi je borok to 70 75 bosor wngwi thangmani yagulo. Mano. Omo khe laisumani phano wngwi mano hai ta. Ri kwchak chumjak Sonyasi hai khoroksano swngwi samani kok khe belaino uanajaknai. Bo saka, mwtairok borokni bisingtwi kok sa phun, phiya bo mungsa saimaya hwnwi bo khuk khengkha. Nono mo kami rok? Mo khai Dinokopara hinjak, ang oro ni ya hai phano. Obo, o gana gini no. Tini tong. Tabuk to rung no hinlai tongo chwng to. Rung phano kaisa abo hai chini dophani borok to abo hai khe to rung to tan manani kok ya chwng uansukmani khai kaisa abo agi rokni rung no wngna hinwi bo jug rokni rung rok bo wngkha hinwi chwng hinlai tongo. Saimaya tak sok joti khe chwng khe to buphangni rung tanjak no hin tongo. Mwtai rokno sama khana agi. Khai bwrwichwk bura rokno bo sama khana o mwtai rokni agi raja. Baksa baksa jeta omor chakra borok rok, borok sawi tongo je abo rung kuna hinwi bumung. Hwnkhe tei abo twi yang nar ba ayang nar basumani je agini kwcham borok rok laisuo rajani amolni. Omo hai rok, omo hai rok hinwi kok salai tongo. Omo hai da wngna abo? Abo khai tamo khai khe ani chehara nukha khai norok borok no nuknai. Ha? Ani chehara nukhai borok nuknai. Abo hai agi bemol chikon chikon ba sumol chikon yakung bai se bahar mano. Baksa baksa kisa phai khai 10 hat 12 hat bahar khio. Kongno kok. Hwnkhe abo hai to o manwi o jaga rok o rung chokjaknai ya. Hwnkhe tak tei kaisa ah jagani borok rok kok silchamung je bobo tam hinwi khulumnai borok aro kwbangma dup kathi rok riwi rang rok riwi omo hai khe khulumlai tongo. Hwnkhe borokno swngkha, swngmani yagulo borok sao chwng ja rung hinwi khulum eba tam hinwi borokno khulumnani bagwi awaimung rinai abo. Awaimung hwnkhe bongni je oro bwskang se ang thango. Borok porichoi potro nana naiya, borok soro akromon dusto simi se borok kok salai tongo. Tam tam rok hinwi salai abo? Ama thangmani porichoi, bongno porichoi rino, ama borok ni ama thangmani porichoi rinani bagwi thangmani borok abo naiya. Adino tumung borok abo hai wngya khe kwchang twi bono amani twi narwkha hwnkhe borok kaham khe sai mankha mon, borok abo manina naiya. Acha. Hwnkhe ah jaga tabuk borokno tam khulumung rok rinai hinwi ba bwtwi khe khulumnai abono nini khuktwi joto haste lukurok ba tong kosong tongnai rok pujina naio ta. Tongre, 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 tongre. Hai phano borok tini phailiya. Tabuk wngkha agini jugo khai borok mwtai rok bai kok salai maya. Thik no? Tabuk borokni bisingtwi no bekreng kaham ni bisingtwi no Mwtai rok tongthai jaga kwrwini bagwi. Bagwi tabuk khai ani thani rwai sana phaio. Ri maya wngya, ang mwnwi mang si tongkho. Baksa borok joto borok to hai wngya, joto no. Jephuru borok bachai kok sao. Jephuru bwrwi kok sao, bachai kok sao. Hajar hajar bwrwi tongo. Nwngbo khna kana. Bo bwrwi aro thangwi kok saikha. Nai da phuru kai. Juta bai moja mamang. Tukhungni sakao. Tei hadlwi bo bodolwi. Naikhlai suti khlaijago. Tabuk rokno khulumnani rwai san phaio. Joto jagano pirnani bagwi. Ri maya wngya, ang ri mano. Tabuk bo hani bagwi mwtwi kwlaijak. Borokni sirok mwtwi ri thangjak. Buphuru sija sinai. Tiprasarok talsa talnwini ulo mwtai manlaio, buphangno mwtai hwnlaio, holongno mwtai hwnlaio, mung pharlaio dale dal. Mwtai hamkrai khainani hwnwi khulumlaio pal pal. Soi soino mwtai manwi tongo hwnkhe tangwi Tiprasarok kwrwi bigra bang, tangwi machaya manwngya bang, tangwi oroi poroi chajak, tangwi bigra khangra chajak, tabuk swngmung kasajak. Daba coaching master Prosenjit Dotto ni mungwi Dronacharya sokatni bagwi Central Sports Minister ni thani bo kok surkha All India Chess Federation. Thangnai 1995 bisio Nagpur o Sub Junior daba thwngmungo Bharat haphangni borom rwma ulo 2005 bisio Tripura yakarwi thangkha Master Prosenjit Dotto dabani hayungo Delhi hasteo. Olympiad Junior Asian Game o Bharat hani bodolo bo tongo. Thangnai bisi bwrwi o Prosenjit ni phwrwngmung bai ha kotor tei ha kotor phataro thwngwi Bharat ha kaichi rangchak medal, kaidok rupha tei kaidok bronze mankha. Aborokni bere Tripura hasteni daba thwngnai Asia bo tongo. Abo hairokno nugwi Prosenjit ni mungwi mung kok surkha federation. Prosenjit Dotto sakha, Dronacharya sokat mada man mano maya siya, phiya federation ni bwkhaktwi kok surjakha, lukurokni rwai tongkhe sokat manai hwnwi bo sakha. আজ আমি ভীষণ খুশি, all India chess federation থেকে দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য আমার নাম নমিনেট করেছে। সত্যি কথা বলতে কি, প্রত্যেকটা কোচেরই একটা স্বপ্ন থাকে এই দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য। এবং আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই all India chess ফেডারেশনকে যে আমার নামকে নমিনেট করার জন্য এই দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য। দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য কিছু ক্রাইটেরিয়া থাকে। লাস্ট 4 ইয়ার্সে ওরা পারফরমেন্স চায় as a coach, আমার এবং আমার স্টুডেন্টদের পারফরমেন্স। তো 2019 আমি ইন্ডিয়ান টিমের কোচ ছিলাম for World Cadet Chess Championship, যেটা চায়নাতে হয়েছিল। 2018 আমি ইন্ডিয়ান টিমের কোচ ছিলাম world cadet chess championship, যেটা স্পেনে হয়েছিল। এবং 2017 আমি Indian Olympiad team under 16 category coach ছিলাম, যেখানে ভারতীয় দল silver medal win করেছে। এছাড়া আমার স্টুডেন্ট পৃথু গুপ্তা গ্র্যান্ডমাস্টার হয়েছে রিসেন্টলি 2019-এ, বরদান নাগপাল 2018-এ ইন্টারন্যাশনাল মাস্টার হয়েছে, আরিয়ান চোপড়া 2017-এ গ্র্যান্ডমাস্টার হয়েছে। পৃথু গুপ্তা রিসেন্টলি যেটা প্রধানমন্ত্রী রাষ্ট্রীয় বাল পুরস্কার যেটা, সেটা পেয়েছেন, যেটা অ্যাওয়ার্ডটা পেলেন। এর আগে পেয়েছে সাহিল দেব ফ্রম আসাম এবং আরিয়ান চোপড়া ফ্রম দিল্লি, তারা দুজন এই national child award যেটা পেয়েছেন। এছাড়া আমার স্টুডেন্টের পারফরমেন্স, যারা ন্যাশনাল লেভেল এবং ইন্টারন্যাশনাল লেভেলে যারা মেডেল এনে দিয়েছেন, ওদের মধ্যে আমার total gold medal এসছে 10টা, ব্রোঞ্জ এসছে ছয়টা এবং সিলভার মেডেল এসছে ছয়টা। এর মধ্যে আমাদের ত্রিপুরার আরশিয়া দাস দুটো গোল্ড মেডেল এবং দুটো ব্রোঞ্জ মেডেল এনে দিয়েছে। আমি নর্থ ইস্টের first national champion এবং নর্থ ইস্টে আমি একজন ফিডে মাস্টার এবং ফিডে ট্রেনার। আর এই প্রথম নর্থ ইস্টের কোনো দাবার কোচকে দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য নমিনেশন করা হয়েছে। তার জন্য আমি নিজেকে নিজে খুব গর্বিত বোধ করছি। শুধু আমি না, ত্রিপুরাবাসী হিসাবে ত্রিপুরার প্রত্যেকটা লোক এই স্বপ্ন দেখছে যে প্রসেনজিৎ যদি এই দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডের জন্য যদি যে নমিনেট হয়েছে, যদি সে এই দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডটা পেতে পারে, সেটা শুধু প্রসেনজিতের না, পুরো ত্রিপুরারবাসীর সম্মান। এবং আমি জানি যে নমিনেশন গিয়েছে আমার নাম, but selection committee এখন ডিসিশন নেবে যে এটা কি পাওয়া যাবে কি না পাওয়া যাবে, কারণ এটা ভীষণ টাফ, ভীষণ, আরও অনেক ধরনের অ্যাক্টিভিটিস আছে, সেখান থেকে বেস্ট প্লেয়ারকে, বেস্ট কোচকে ওরা বাছাই করে নেবে। কিন্তু যদি আপনাদের সবার আশীর্বাদ, মাতৃপুরেশ্বরী মার আশীর্বাদ থাকে, আমিও হয়তো এই দ্রোণাচার্য অ্যাওয়ার্ডটা উইন করতে পারবো। সো আমি সবাইকে রিকোয়েস্ট করছি, সবাই যাতে প্রে করেন, সবাই যাতে আশীর্বাদ করেন, যাতে আমি এই অ্যাওয়ার্ডটা জিততে পারি। নমস্কার। Haino hai dal bidal party ni borok IPFT ni bana tolao phaikha. Khungchiba nukhungni khorok 43 voters tini June talni 14 salmario Mungiakami RD block bai khopjak Soboram kamini lukurok IPFT ni banao phailaikha. Borokno yachak sokha Mungiakami RD block ni chairman Sunil Debbarma. Hambai jotono tini swrangchatino, tini holiday ADC village o je report ni motabek ni bisingo ang nukha, ei holiday ADC village o Somrambari GB school, o jaga o kuno emon school ni belai obostha hamya ebong oroni Anganwadi center belai khe obostha hamya. Teibo chwng sai mankha oroni jara PMAGY nok manai rok, bongni nok rok complete wngya hwnwi ang tini Sunday manwi tini ang oro visit phaikha, visit khaimani bisingo omo asole o jaga o kaisa chini corona virus ni bwskango no swkango no chini kaisa joining program tongnani tongmani, tini obono o visit ni bisingtwi tini joining program khaikha chwng. O joining program ni bisingtwi tini o jaga o chwng mankha 15 family ebong 43 voter chwng mankha. Oro tini chini jara BJP ebong CPM ba bibhinno Congress khai tongnai ba Maharaja Pradyot Kishore dol khai tongnai rok tini o ani IPFT party no hamjagwi Tipraland bwskangni chini demand no naharwi borok tini o jaga o chwng chini thani o mane phai, IPFT banner rom phaikha. Bwskango chini IPFT party ni wngwi chini bwskangni je demand Tipraland bono naharwi borok tini o emang no nuhurwi no borok bo uansugwi tini chini oro borok banner rom phaikha. Bharat hani sengkrak thwi kwthar thwijak Indian Army Bijoy Debbarmani nukhungo thangwi mangpilio khum bogwi kha hasteni MP Rebati Tripura tini June talni 14 salmari kokti salo. Thwi kwthar thwijak Bijoy Debbarmani nukhungni borokrok bai kok salaiwi nangmani swk chubachu rwnani hwnwi kok rwkha tei phainai salo thwi kwthar thwinaini nukhungni samo tongnai hwnwi sakha MP Rebati Tripura. Ang tini Bijoy Debbarmani nogo je Indian Army chini China India border thangwi duty khaina thangwi je shohid wngkha, bini nogo phaiwi bini poribarni borok bai bini missus, bini bwsala ebong bini buma bupha bai malaikha. Obono somobedona, mane kha khammani kok, kintu tai ekta hinkhe omo bo deshni bagwi jan rikha, kajei bono pokna kokya. Salchi bai hangka Jonojati Morchani luajima bai Kolasora Community Khotol Kotoro kaidok mondolni adongrokno twi koklam panda achuk laikha. Koklam panda achuk laithani bo kok chap laikha, phainai salo BJP party no bahai khe kwrak khlairwi man tei joto amchaini kwrwi lukurokni samo bachanani khobwi thinango bo bwtwi samungni bisingtwi BJP party no kwrak khai man abono twi koklam salaikha. Je soita mondol, sattar bisingde ekta khamiyako aro soita mondol dhore nagwi Jonojati Morcha Dokhin Jela Committee ebong prottekta mondolni President, General Secretary nagwi ebong chini Rajya Committee tongo ebong chini 39 mondolni mondol sobhapati Deepak da tongo, Vice Chairman tongo. Em pore chini dui General Secretary soho tini chwngni rogo Thali Twisa committee hall rogo meeting achulaikha. Chini samne ADC go chwng bwrai khe yapri senani bagwi, sangothonni bagwi chwng rono kusol, rononiti shoktisali khainani bagwi. Er pasapasi prottekta Jonojati Morchani mondolni ki khlai khlai, bwrai khe khlai khlai chwng samne derga aro againai. Er pasapasi chwng goto lockdown ni somoi dergo je bibhinno rokom droibyo samogri je rwkha, ei bisoi no alochona khlainai tini, aboni bagwi achulaigo. Er pasapasi chini prodesh netritwo chini je Rebati sir, je chini Pradesh Jonojati Morcha Sobhapati, bo chini samne 20, 21 tarik derego Dokhin jela derego agomon khainai, aboni bagwi prottekta jaga derego chwng, mane bo mask bitoron khainani bagwi ebong pasapasi jogdan sobha chwng obono ayojon khainai tini acholaikha, ani kokno nise sagwi khunumkha. 12 number Khowai Pourasabha Ganchi 14 number booth ni Srimoti Monjuri Biswas ni luajima bai khung 40 nukhung tei Subhas Nath ni luajima bai Munda kami o nangkukmani manwi khwnwi bakjakha. Aro manjakha Gramin Jela Kasku Osit Rai, Chairman Mondol Kasku akusong. রুমাল টুমাল বানতে গো। এই গুরু, যারা মাস্ক নেই তারা পাঠাইস না, ওই কিছু একটা দিতে হবে মুখে। আমরা এই কর্মসূচিটা উৎসর্গ করছি এই জন্যে, এবং সেটা সুভাষ দেবনাথ মহোদয় সেটার সমস্ত ব্যবস্থা করেছেন, এবং আমাদের মণ্ডল সভাপতি বা পঞ্চায়েত সমিতি, আমাদের গ্রামীণ জেলা স্তরের নেতৃবৃন্দগণ এবং মা বোনেরা, এই সমস্ত বুথের ভাই বন্ধুরা, আপনারা জানেন যে করোনা ভাইরাসের মতো মহামারীর বিরুদ্ধে আমাদের খয়েরপুর বাজারে যে ত্রাণ বন্টন অনুষ্ঠান হচ্ছে, এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের সবার প্রিয় এই জেলার, গ্রামীণ জেলার সভাপতি স্নেহাস্পদ অসিত রায় মহোদয়, আমাদের সমস্ত পদাধিকারীরা, আমি সবার নাম বলবো না, এই জন্য সময় লাগবে, আপনারা বহুক্ষণ অপেক্ষা করছেন। আজকে মূলত অভ্যাস করতে হবে, শুধু করোনা ভাইরাস না, আজকে কারো যদি যক্ষ্মা থাকে, সে যদি আপনার মুখের সামনে কাশি দেয়, হাঁচি দেয়, মুখে যদি রুমাল বা এরকম আমরা দেই না, প্রকাশ্যে তুলি, প্রকাশ্যে থুতু ফেলি, প্রকাশ্যে প্রস্রাব করি, এগুলো জাতীয় অভ্যাসে আমাদের পরিণত করতে হবে। আমাদের দেখেন, 2 বছরের মধ্যে আমাদের রাজ্যের কত উন্নতি হয়েছিল। Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi Santirbazar bwkhaksteni Sosirambari hatio ADC khobwi kaisa Nogor Panchayat ni khung thamra nukhungno mairung khobwi kubun chamung nungmungni manwi khwnwirok chubakha. Aro manjakha Tripura Pradesh Congress ni kasku Piyush Biswas, Juba Congress ni kasku Pojon Biswas no khobwi Lokhi Nag tei Bilonia Block Congress ni juda juda adongrok. হয়ে যাবে, অন্যরা অসুস্থ হয়ে যাবে এবং যে জায়গায় উনি নিয়ে পৌঁছেছেন, সেই জন্য আমরা আজকে শুরু আমরা এখানে করছি। আজকে রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে আপনারা দেখুন, পাহাড়ে যান, সবখানে যান, মিথ্যে বেসাতি বলছে, আমরা সমস্ত গরিবদের কাছে খাদ্য পাঠাচ্ছি, টাকা পাঠাচ্ছি, কিচ্ছু পৌঁছাচ্ছে না। রাস্তায় লুটপাট চলছে, সারা ত্রিপুরা রাজ্যে দুর্নীতি আর একটা লুটপাটের রাজত্ব। কোথাও আপনারা দেখবেন একটা নেগোসিয়েশন বাণিজ্য, প্রত্যেকদিন পত্রিকা খুললে দেখা যায় নেগোসিয়েশন বাণিজ্য। বিজেপির যারা আছে বিভিন্ন জায়গাতে, ওরা ভাগ বটোয়ারা করে ত্রিপুরা সরকারের সমস্ত বাজেটকে লুটে নিচ্ছে। পাহাড়ের যে টাকা দেওয়ার কথা, সেই টাকা লুটে নিচ্ছে। আজকে এডিসি ইলেকশনকে কেন্দ্র করে এডিসি প্রশাসনের হাতে তুলে দিয়েছে। সেইখানে সেই টাকা লুটার জন্য বিজেপি বলছে, আমরা বিভিন্ন জায়গাতে এই ডেভেলপমেন্টের কাজ আমরা দেখবো, আমরা মনিটরিং কমিটি করবো। মানে পেছনের দরজা দিয়ে এডিসিকে দখল করা, এডিসির কোটি কোটি টাকা আত্মসাৎ করবে। এই উপজাতি ভাইরা কিছুই পাবে না, এই কয়েকদিনে লুটে পুটে নিয়ে যাবে। সেই জন্য আজকে আমরা এখানে এসেছি কেন? একই অবস্থা সারা ত্রিপুরা রাজ্যে। আমরা লকডাউনের পর থেকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা করছি, কিন্তু আমাদের রাজনৈতিক কারণে আমরা বারবার বলেছি, সরকারকে আমরা সাহায্য করতে রাজি, আমরা প্রতিশ্রুতিবদ্ধ এবং আমরা কোঅপারেট করব। কিন্তু দেখা যাচ্ছে সরকার রাজনীতি করছে, মানুষের অর্থ লুটে নিচ্ছে, গরিবদের স্বার্থ দেখছে না। সেই জন্য আজকে এখানে আমরা কালকে, আগামীকালকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে একসঙ্গে 1 ঘন্টা, নয়টা আমাদের ডিস্ট্রিক্ট আছে জেলা কংগ্রেস, নয় ডিস্ট্রিক্টে কালকে আমরা বিক্ষোভে সামিল হচ্ছি। কালকের পরে আমরা একটা টাইম দেব, এই টাইমের মধ্যে যদি না হয় ব্লক স্তরে যাব, তারপরে কিন্তু ত্রিপুরা রাজ্যকে আমরা অচল করে দেবো। এখানে রাজনীতির কথা না, মানুষের বাঁচার কথা। আমরা রাজনীতি করছি না মানুষকে বাঁচার জন্য, আমরা এই ত্রিপুরা রাজ্যের এই সরকারকে অচল করে দেবো। আমি সমস্ত জায়গা ঘুরে দেখেছি। উনি নোটিফিকেশন দিয়ে হোম মিনিস্ট্রি থেকে বললেন যে আমরা বাড়ি ফেরার ব্যবস্থা করব, মানে আমরা শুধু রেলটা দেব, কিন্তু রেলের ভাড়াটা যারা শ্রমিক তাদের গুনতে হবে। তখন অনন্যভাবে সোনিয়া গান্ধী দেখলেন ভারতবর্ষের গরিবেরা শেষ হয়ে গেছে, ওদের খাদ্য নেই, পকেটে টাকা নেই, ওরা রাস্তা রাস্তা ঘুরছে। উনি তখন সিদ্ধান্ত নিলেন যে এই কয়েক কোটি শ্রমিককে তাদের রাজ্যে ফেরানোর জন্য সমস্ত পয়সা এআইসিসি মানে সোনিয়া গান্ধী দেবেন এবং এই প্রতিশ্রুতি মোতাবেক উনি, আমি যেমন ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি, আমাকেও নির্দেশ দিলেন এক্ষুনি ত্রিপুরা সরকারের কাছে চিঠি লিখে জানাও এই রাজ্যে কতজন শ্রমিক আছে, বাইরে কতজন। আমি ত্রিপুরা সরকারকে লিখলাম, এই রাজ্যে বাইরের শ্রমিক আছে 33,000 এবং ত্রিপুরার শ্রমিক আছে 36,000, ত্রিপুরার বাইরে যারা কাজের সন্ধানে গেছে। যে তুমি যেহেতু টাকা দিতে পারবে না, কংগ্রেস প্রেসিডেন্ট হিসাবে সেই টাকা আমি বিয়ার করব। সেটা যদি 1 কোটি 2 কোটি টাকা লাগে, আমাকে সময় দিতে হবে মাত্র 48 ঘন্টা, সেই টাকা আমি তোমাদের অ্যাকাউন্টে জমা দেব। সারা ভারতবর্ষে যখন সোনিয়া গান্ধীর এই সিদ্ধান্ত, তখন মোদি দেখলেন যে ওনার বিপদ, উনি তাড়াতাড়ি আবার ঘোষণা করলেন, "না, আমি খরচ বহন করব, আমি ট্রেন দেবো।" দেখা গেল সেটাও আর একটা ভাওতা। ভাওতা কেন? উনি যেখানে 200 ট্রেনের দরকার বা 125 ট্রেনের দরকার, 30টা 40টা ট্রেন দিচ্ছেন। আবার যেদিন ট্রেনগুলি চলবে, দেখা যাচ্ছে 40টা যেখানে দিচ্ছেন, সেখানে 25টাই ক্যান্সেল হয়ে গেছে। মানুষ স্টেশনে এসে চিৎকার, কান্নাকাটি, অসহায়। পরবর্তীকালে এই লোকেরা আপনার পায়ে হেঁটে মহিলাদেরকে নিয়ে, গর্ভবতী মহিলাদেরকে নিয়ে, শিশুদেরকে নিয়ে হাজার হাজার মাইল। কাউকে জিজ্ঞেস করছে সাংবাদিকরা, "কোথায় যাচ্ছেন, কই যাবেন?" বলছে, কেউ বলছে 500 কিলোমিটার দূরে, কেউ বলছে 1500 কিলোমিটার দূরে। ওদেরকে প্রশ্ন হচ্ছে, "এটা কি সম্ভব?" শ্রমিকেরা বলছে, "এখানে থাকলেও মারা যাব, হাঁটছি, কেউ খাওয়াচ্ছে, গিয়ে পৌঁছলে তো পৌঁছলাম, না হয় বাড়িতে গিয়ে মরবো।" এই অবস্থা পরবর্তী বেড়েছে। সব ভাওতা, সব মিথ্যা। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের অবস্থা এমন একটা অবস্থায় দাঁড়িয়েছে, পাহাড়ে তো আপনার দুর্ভিক্ষের পথধ্বনি, গরিব মানুষের কোনো উপায় নেই। এর মধ্যে আপনার লকডাউন, এই লকডাউন উনি মাত্র 4.5 ঘন্টার সময় দিয়ে ভারতবর্ষের লকডাউন ঘোষণা করার ফলে ভারতবর্ষের, উনি বলেছিলেন লকডাউন চলাকালীন শ্রমিকদের ছাঁটাই চলবে না, শিল্পপতিরা লকডাউনের সময় কাজ না করলে ওদের বেতন দিতে হবে। দেখা গেল লকডাউন এমন না হলে ওদের বিরুদ্ধে শাস্তিমূলক ব্যবস্থা করা হয়, কিন্তু দেখা গেল লকডাউন ঘোষণার 2-3 ঘন্টার মধ্যে সমস্ত শিল্প প্রতিষ্ঠান বন্ধ হয়ে গেল। কর্মীদেরকে, যারা শ্রমিক, যারা কাজ করতো, তাদেরকে ঘাড় ধাক্কা দিয়ে রাস্তায় নামিয়ে দেওয়া হলো। তারা রাস্তায় দাঁড়িয়ে, ভারতবর্ষে কয়েক কোটি শ্রমিক রাস্তায় রাস্তায়, খোলা আকাশের নিচে চিৎকার করছে, কান্নাকাটি করেছে। তাদের বাসস্থান নেই, খাওয়ার হাতে নেই। মিডিয়া ঘন্টার পর ঘন্টা প্রতি মুহূর্তে এই চিত্র তুলে ধরেছে। আমাদের নরেন্দ্র মোদী সাহেবের কানে এই বার্তা যায়নি, উনি ওদের কথা শুনেননি, উনি শিল্পপতির ইন্টারেস্টে দেখেছিলেন। তারপরে আমাদের কংগ্রেস থেকে দাবি করা হয়েছিল, এদের সবাই খাওয়ার ব্যবস্থা করো এবং এদেরকে বাড়ি ফেরার ব্যবস্থা করো বিনা পয়সায়। উনি তখন বলেছিল 10,323 যাদের চাকরি গেছে তাদের নিরাপত্তা দেবে, তাদের চাকরির নিশ্চয়তা দেবে। কিন্তু সেটাও দেখা গেল সম্পূর্ণ রকমের ভাওতা, মিথ্যা। এবং সেটাকে বলেছিল ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী সাহেব, অমিত শাহ এবং ভারতবর্ষের অর্থমন্ত্রীকে নিয়ে ত্রিপুরাতে প্রেস কনফারেন্স করে এগুলি বলেছিলেন। প্রথম বছরে 50,000 চাকরি হবে, কোনো চাকরি হয়নি, বেকার বাড়ছে, জিনিসপত্রের দাম কমবে, কমেনি। জিনিসপত্রের ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী থেকে আরম্ভ করে আজকে ভারতবর্ষের সমস্ত মাঝারি শিল্প থেকে আরম্ভ করে সবাই আজকে দিশাহারা। এর মধ্যে আপনার ভিশন ডকুমেন্টের একটা প্রতিশ্রুতি পালন করেনি। এই যে মিস কলে চাকরি হবে, কোনো প্রতিশ্রুতি পালন হয়নি। রেগার শ্রমিকদেরকে বলেছিলেন, আমরা ক্ষমতায় আসলে প্রথম ক্যাবিনেটে রেগার 340 টাকা করে মজুরি হবে। অবস্থা এমন একটা ভীতি, এই শ্রমিকেরা যদি কাজে না ফিরে, এই শ্রমিকেরা যদি ক্ষুধায় তাদের স্বাস্থ্য নষ্ট হয়ে যায়, কলকারখানা চালানোর কোনো লোক থাকবে না, তাহলে ভারতবর্ষের অর্থনীতি সম্পূর্ণ, আজকে একটা গভীর বিপর্যয়ের মুখে ভারতবর্ষের অর্থনীতি। এই অবস্থায় আমরা দাবি করেছি, সামনের 6 মাস, প্রথম মাস 10,000 টাকা করে প্রতিটা গরিব, সেই বিপিএল হোক আর যা হোক, প্রতিটা গরিব এবং শ্রমিক যারা কর্মচ্যুত হয়েছে, প্রথম মাসে তাদেরকে 10,000 টাকা দিতে হবে এবং পরবর্তী 5 মাস 7,500 টাকা করে দিতে হবে প্রতি। শ্রমিকদেরকে না বাঁচাতে পারলে এই দেশ বাঁচবে না। কাল কলকারখানা থেকে গাড়ি, এই যে গাড়ি, রিক্সা সব বন্ধ হয়ে যাবে। অর্থনীতি, আপনারা জানেন, বিশ্ব আপনার global hunger index, এর মধ্যে প্রতিবেদনে বলেছে যে ভারতবর্ষের যে অবস্থা, 6 মাসের মধ্যে ভারতবর্ষের 62 কোটি লোক খাবার পাবে না। ভারতবর্ষ বিশ্বের মধ্যে সবচেয়ে দরিদ্রতম এবং ক্ষুধার্ত পীড়িত দেশ। এটা আমাদের কথা না, বিশ্বের তাবড় তাবড় ইকোনমিক সংস্থা বলেছে, এবং এর মধ্যে আরেকটা সংস্থা বলেছে আরো বিপজ্জনক। একদিকে চলে গিয়েছিল, আশা করেছিল ভীষণ রকমের যে প্রতিশ্রুতিগুলো, কিছুই নেই, কোথাও কোনো ডেভেলপমেন্ট বলতে কিচ্ছু নেই। আপনার চোখে পড়বে না 2.5 বছরের মধ্যে কি করেছে। সেই জায়গাতে আমরা এখন এমন একটা অবস্থায় দাঁড়িয়েছি, রাজ্যের মানুষ যেখানেই যাচ্ছি হাহাকার। এই সরকারকে মানুষ এখন নির্বাচন হলে বিধানসভায় একটা সিট জিততে পারবে কিনা আমার সন্দেহ আছে। মানুষকে এখনো ভয় ভীতি, সমস্ত জায়গাতে কিছু গুন্ডা বাহিনী, বাইক বাহিনী দিয়ে এলাকাতে কোনো লোক নেই, 7, 8, 10 জন করে মানুষকে ধমক দেওয়া, ভয়ে মানুষকে দাবিয়ে রেখেছে। ভোট হলে কোথাও এক সিটও পাবে না এবং পুলিশকে স্বাধীনভাবে কাজ করতে দিচ্ছে না, ওদেরকে অচল করে দেওয়া হচ্ছে। থানায় এজাহার নিতে ভয় পায় পুলিশ। রাজ্যের এমন একটা অবস্থা, 27 বছরে বামফ্রন্ট যেখানে গিয়েছিল, 2.5 বছরে সেটাকে অতিক্রম করে চলে গেছে। সুতরাং রাজনীতি আমরা করছি না, আমার বাধ্য হবো রাস্তায় নামতে। আমি আপনাদের সামনে বলছি, সরকার সতর্ক হোক, সবার হাতে 7,500 টাকা করে পাঠাও। গরিব মানেই তাকে এটা দিতে হবে এবং বিনা পয়সা খাদ্য দিতে হবে। যদি না দেয়, এই সরকারকে এমনিতে মানুষ চায় না, এটাকে আমরা চলতে দেবো না, এটা হলো আমাদের ঘোষণা। কারণ এবং মানুষ বিশ্বাস করেছিল, গরিবেরা বিশ্বাস করেছিল যে নরেন্দ্র মোদী সাহেব গরিবদের স্বার্থে নোটবন্দি করেছেন। পরবর্তীকালে আবার প্রমাণিত হলো, এই নোটবন্দি ওনার কতগুলি শিল্পগোষ্ঠী, বন্ধুগোষ্ঠী, তাদের কালো টাকা সাদা করে দেওয়ার জন্য নোটবন্দি করেছিলেন, যার ফলে ওদের কালো টাকা সাদা হয়েছে। গরিব আরও গরিব, 100-র উপরে লোক গরিব রাস্তায় ব্যাংকের লাইনে দাঁড়িয়ে মরে গেছে। এবং সেই নোটবন্দির কারণে ভারতবর্ষে প্রায় 10 দিনের মধ্যে 45 লক্ষ লোকের চাকরিচ্যুতি হয়েছে, কর্মচ্যুতি হয়েছে। এইভাবে বিভিন্ন সময়ে শুধু মিথ্যার প্রতিশ্রুতি, আমাদের নরেন্দ্র মোদী সাহেব ভারতবর্ষে মিথ্যা কথা বলতে বলতে আজকে ওনার মিথ্যা কথাটাই একটা অভ্যাসে পরিণত হয়ে গেছে। তারপরে ত্রিপুরা রাজ্য আপনারা জানেন, 2008, 2014 আমাদের নরেন্দ্র মোদী সাহেব প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন, বিজেপি ক্ষমতায় আসলে সুইস ব্যাংক থেকে সমস্ত কালো টাকা নিয়ে আসবে, ভারতের প্রত্যেক নাগরিকের অ্যাকাউন্টে 15 লক্ষ টাকা করে জমা হবে। ইলেকশনের পরে গেল, এটা সম্পূর্ণ মিথ্যা। তারপরে বলেছিল বছরে 2 কোটি করে চাকরি দেবে, কারো চাকরি হয়নি, বরঞ্চ প্রায় 51 লক্ষের মতন বেকার হয়ে গেছে ভারতবর্ষে, একজনেরও চাকরি হয়নি, চাকরি চলে গেছে। তারপরে বলেছিল ডিমনিটাইজেশন গরিবদের জন্য। যে শ্রমিকদের বাঁচাতে হলে ভারতবর্ষ নয়, যে কোনো দেশের অর্থনীতি, ভারত দেশটাকে রক্ষা করতে হলে যারা শ্রমিক, তারাই হলো দেশের মেরুদণ্ড, তারাই আসল নির্মাতা যে কোনো কান্ট্রির। শ্রমিক যদি দুর্বল হয়ে যায়, শ্রমিক যদি নষ্ট হয়ে যায়, শ্রমিক যদি শেষ হয়ে যায়, সেই দেশের অর্থনীতি শেষ হয়ে যাবে। আজকে এমন একটা দাঁড়িয়েছে, শ্রমিকদেরকে এমনভাবে পথে নামিয়েছে, ওদেরকে নিঃস্ব করে দিয়েছে, ওরা আজকে ভয় পাচ্ছে কাজে যাবে কিনা। ওরা যদি কাজে না যায়, ছোট বিজনেস প্রতিষ্ঠান থেকে, কলকারখানা থেকে, বড় শিল্প প্রতিষ্ঠান থেকে ভারতবর্ষের কোনোটাই আর চলবে না। এমন একটা ভীতি, ওরাদেরকে রাস্তায় জিজ্ঞেস করছে, আপনারা যাচ্ছেন আবার Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nok rogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rogo insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rungni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakyarok tongkho, borok dakti khlai o nikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel o rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Kailasahar Chandipur 5 number ward o tongnai Rakesh Chandra, bini khoroksa suchuk bisi 21 umorni bwsajwk sak chukya June talni thanai 11 salmario romphrejakha, abono twino Kailasahar bwrwi thanao mamla khlaijakha. Romphrejakmani koktwma khwnawi thangwi sogwikha Mohila Commission ni Chairperson Bornali Goswami. Romphrejaknai bai kok salai sawi mankha, agio bo o bwrwi romphrejakha. Waisa waitham obo hai khlaijakha hwnwi sawi mankha. Koktwmani bwskango phaiwi Chairperson Bornali Goswami sakha, obotwi samung sitra khlainairokno majra manthun hwnwino Mohila Commission samung khlai tongo. Je rok obo hai samung khlai tongo, borok wairwai khlaiwi kha torwi hamo hai samung khlai tongkha. Haini bai obo hai samung sitra khlaijakmano huyawi phunugwi majra rwnani bagwi aogwi phaiyani kha torna kok kwcharkha Chairperson Bornali Goswami. ধর্ষণের ঘটনা ঘটে বলে থানাতে, কৈলাসহর থানাতে মামলা হয় এবং তারই ইনভেস্টিগেশনে রাজ্য মহিলা কমিশনের পক্ষ থেকে এখানে এসেছি। এবং এই মামলাটি হয়েছে যে মেয়েটির বক্তব্য যে ওর উপর ধর্ষণ হয়েছে, তার যে বক্তব্য, সেখানে দেখা গেছে যে আজ থেকে 6-7 বছর আগেও নাকি তার সঙ্গে এরকম একটি ঘটনা ঘটেছিল। এবং এরপর ও বলছে যে তার সঙ্গে আবারও ঘটেছিল, আজ থেকে 4-5 বছর আগে এই ধরনের একটি কুকর্ম করার চেষ্টা করে বারবার একের পর এক ব্যক্তি। কিন্তু এই মেয়েটির সাথে বারবার যে ঘটনাগুলো ঘটছে, তার সঠিক তদন্তক্রমে আমি বলবো, শুধু এইবারের ঘটনা নয়, যে পরপর তিনবার যে ঘটনা ঘটলো, তাদের শাস্তি যেন হয়, সেই উদ্দেশ্য নিয়ে কিন্তু রাজ্য মহিলা কমিশন কাজ করছে। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা চাইছি যে মহিলাদের উপর বা মেয়েদের উপর যেগুলো সমস্যা চলছে, তার থেকে নিস্তার পেতে হবে। এবং এই ঘটনা থেকে এই কথাটা উঠে এসছে যে গত 6-7 বছর আগে ঘটনাটি ঘটে, কিন্তু এবং 4-5 বছর আগেও এই ধরনের ঘটনা ঘটে এবং এই থেকে কিন্তু দুষ্কৃতকারী যারা, যারা এই ধরনের ঘটনা বারবার সংঘটিত করছে, এদের সাহস বৃদ্ধি পাচ্ছে এবং তারই ফলশ্রুতিতে হয়তো আবারও এই ধরনের ন্যাক্কারজনক ঘটনা ঘটেছে। তো পূর্বতন সরকারের সময়ে কেন এই ঘটনাগুলো জনসমক্ষে উঠে আসেনি, সেটা কিন্তু রাজ্য মহিলা কমিশনের বক্তব্য থাকবে। যদি প্রথমবারই এই ঘটনাকে ধামাচাপা না দিয়ে তার সুষ্ঠু বিচার হতো, তাহলে হয়তো তৃতীয়বার এই ধরনের ঘটনা ঘটার সম্ভাবনাই থাকতো না। এবং সেইটাই চায় রাজ্য মহিলা কমিশন। এবং আমরা চাইছি যে বারবার এই ঘটনাগুলোকে ধামাচাপা না দিয়ে তার সুষ্ঠু বিচার যদি হয়, তবে আমাদের রাজ্যে নারী নির্যাতন একেবারে আমরা সমাপ্ত করতে পারব। যতটুকু আমরা জানতে পেরেছি ম্যাডাম, মহিলাটা মানে অনেকটা মানসিক ভারসাম্য হয়তো তার বুদ্ধি কিছুটা কম, কিন্তু সে তার নিজের উপর কি হয়েছে এই কথাটা কিন্তু সে বলতে পারছে। এর অর্থই হচ্ছে সে পাগল নয়। মানসিক ভারসাম্যহীন বলতে যা বোঝায় সেটা পাগল বলা হয়। হয়তো বিচারের ক্ষেত্রে কেউ বলবে যে একটা পাগল মেয়ে কি বলছে, কিন্তু মেয়েটি পাগল নয় বলে আমার ধারণা। এবং ইনভেস্টিগেশন নিশ্চয়ই তার মেডিকেল টেস্টও হবে যে সে মানসিকভাবে ভারসাম্যহীন কি না। তো আমার যে ধারণা, সে বলতে পারছে কি হয়েছে, এর অর্থ হচ্ছে সে তার বুদ্ধি হয়তো একটু কম। এবং কতটুকু আশা রাখেন যে মানে মেয়েটি বিচার পাবে বা মানে আপনারা মানে পাইয়ে দেবেন? আমি 100 ভাগ আশা রাখছি যে বর্তমান সরকার শুধু নয়, রাজ্য মহিলা কমিশন কিন্তু বর্তমানে কোনো ঘটনাকে ধামাচাপা দেওয়ার চেষ্টা আমরা মোটেই করছি না। যেখানে ঘটনা ঘটছে ছুটে যাচ্ছি, যাতে বিচারের বাণী নীরবে নিভৃতে না কাঁদে। বিচার যদি হয়, শাস্তি যদি হয়, তাহলে এই ধরনের ঘটনা বারবার সংঘটিত হবে না এবং এর মাধ্যমে আমরা নারী নির্যাতন বন্ধ করতে পারব। আজ 4 দিন হয়ে গেল, এখন পর্যন্ত পুলিশ আসামিকে গ্রেফতার করতে পারেনি। পুলিশ কিন্তু কাজ করছে, এ ব্যাপারে পুলিশের বিরুদ্ধে আমার অভিযোগ নেই। এমন অনেক ঘটনা থাকে যে পুলিশের বিরুদ্ধে অভিযোগ থাকে কখনো কখনো, কিন্তু এই ক্ষেত্রে পুলিশ চেষ্টা করছে, আশা করি আসামি ধরা পড়বে। ধন্যবাদ। Obo hai tongmung sitra tongmarokno kiriwi huyawi soi bicharni bagwi khorang tisakhe Tripura hasteo bwrwi satok pitok khaijakma mwthakjaknai hwnwi sakha Chairperson Bornali Goswami. June talni phainai 21 salmario Agartala Press Club o The Indian Association of Physiotherapy ni bwkhaktwi kokthumnairokno mask tei sanitizer bakjaknai. Koktisalo songchajak kokthumnairokni kuthummungo o kok saklai rwkha The Indian Association of Physiotherapy ni Tripura bedekni tangphang kwrak Soumya Bhattacharya. O salo Press Club o kotor thwi rwma sikarthai khlaijaknai aro nograi wngwi manjaknai MP Protima Bhowmik. O salo haphangni thanio mothani bwkhaktwi kaisa sanmung bwlai yapharjaknai. Sanmungrok wngkha hasteo yokjak Physiotherapy Council swnamnani, tatal paji physiotherapy rokno sinigwi nangkukmani majra rwjaknani. এই যে মেন, আজকের যে মূল বিষয়বস্তুটা আমাদের প্রেস মিটের মূল বিষয়বস্তুটা হচ্ছে যে গত 27শে এপ্রিল আমাদের the Indian association of ফিজিওথেরাপিস্টের যে ত্রিপুরা শাখা নতুন করে উন্মোচন হয়েছে, নতুন করে আমাদের কমিটি গঠন হয়েছে। এই কমিটির মধ্যে যেমন আমি ডাক্তার বীরবর দেবনাথ সভাপতি, সহসভাপতি আছেন ডক্টর রিমি চক্রবর্তী, সাধারণ সম্পাদক হিসেবে আমাদের মধ্যে আছেন যেমন ডক্টর সৌম্য ভট্টাচার্য স্যার, এবং যুগ্ম সম্পাদকের মধ্যে আছেন ডক্টর রাজন চৌধুরী এবং ডক্টর বিজয় দেবনাথ, কোষাধ্যক্ষ হচ্ছেন ডক্টর অংশুমান দাশগুপ্ত, এবং কার্যনির্বাহী যে পরিষদ, পরিষদের সদস্য আমাদের পাঁচজন আছে, ডক্টর বিধায়ক ভট্টাচার্য, ডক্টর শঙ্কর দেবনাথ, ডক্টর তনুশ্রী ভান্ডারী, ডক্টর দীপা দেবনাথ এবং ডক্টর অভিজিৎ পোদ্দার। তার সাথে সাথে আমাদের যে the Indian association of ফিজিওথেরাপিস্টের যে মহিলা শাখা, মহিলা শাখাও আমাদের রাজ্য শাখা গঠিত হয়েছে। তার মধ্যে প্রধান সমন্বয়কারী হিসেবে আছেন ডাক্তার উপনীতা দেবনাথ, সহ সমন্বয়কারী আছে যেমন ডাক্তার কাকলি অধিকারী, উপ সমন্বয়কারী আছে যেমন ডাক্তার শাওলি সূত্রধর, ডাক্তার মৌসুমী পাল এবং ডাক্তার শর্মিষ্ঠা দেবী। তো বিগত দিনগুলির মতো আমরা প্রতিনিয়ত গত 10-12 বছর ধরে বিভিন্ন কর্মসূচির সঙ্গে, আমরা সামাজিক কর্মসূচি, আমাদের প্রফেশনাল রিলেটেড কর্মসূচির সঙ্গে আমরা যুক্ত আছি। রক্তদান শিবির থেকে শুরু করে বস্ত্রদান, খাদ্যদান, এগুলি আমরা করে আসছি। তো আমাদের এমন কিছু কর্মসূচি আমরা সবসময় করব এবং ত্রিপুরা শাখার পক্ষ থেকে আমরা এই কর্মসূচিটা আমরা জারি রাখবো। এখন মানে আমাদের যে কর্মসূচি, ভবিষ্যৎ দিনে যে কর্মসূচি, যে কর্মসূচিগুলো হবে তা নিয়ে একটু বিস্তারিত আলোচনা করবেন আমাদের সাধারণ সম্পাদক ডাক্তার শম্ভু ভট্টাচার্য স্যার এবং মহিলা শাখার প্রধান সমন্বয়কারী সবাইকে ত্রিপুরার The Indian Association of Physiotherapist Tripura শাখার পক্ষ থেকে সমস্ত সাংবাদিক বন্ধুগণকে এবং সংবাদ মাধ্যমকে আমরা স্বাগতম জানাচ্ছি আজকের আমাদের এই সাংবাদিক সম্মেলনে। তো প্রথমে যে কথাটা আমার বলা উচিত সে কথাটা হলো যে এই মহামারী কোভিড-19, এই মহামারীর সময় যেখানে পুরো বিশ্ব একদম স্তব্ধ, সবাই ঘরবন্দি, দোকানপাট থেকে শুরু করে স্কুল কলেজ সব কিছু বন্ধ, কিন্তু আপনারা যারা সংবাদ মাধ্যমের সঙ্গে যুক্ত আছেন, যারা সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, যারা সংবাদ মাধ্যমগুলি আছে, তারা নিরলসভাবে নিজের জীবনের ঝুঁকি নিয়ে, নিজের পরিবারের জীবনের ঝুঁকি নিয়ে আমাদের মধ্যে খবরগুলি পৌঁছে দিচ্ছেন। তার জন্য আমাদের ত্রিপুরার আইএপি শাখার পক্ষ থেকে, Indian Association of Physiotherapist Tripura শাখার পক্ষ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি আপনাদের। Indian Association of Physiotherapist Tripura শাখা গঠন হওয়ার পরে আমরা এই লকডাউন ফেজ যেহেতু চলছিল, তো আমরা ফিজিক্যালি আমরা প্রেজেন্সটা আমাদের পক্ষে পসিবল ছিল না। সো আমরা ডিসাইড করেছি 21 জুন আমরা একটা রক্তদান শিবির করব এবং সাংবাদিক যারা আমাদের মিডিয়া ফ্রেন্ডসরা আছেন, সাংবাদিক বন্ধুদের জন্য মাস্ক এবং স্যানিটাইজার বিতরণ করব। এবং উক্ত অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার কথা আছে, আমরা আমন্ত্রণ জানাবো মাননীয় আমাদের সাংসদ, মাননীয় সাংসদ শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিক মহোদয়াকে এবং আমাদের উপমুখ্যমন্ত্রী শ্রী জিষ্ণু দেববর্মন মহাশয়কে উপস্থিত থাকার কথা আছে ওনাদের। এবং আমরা 21 জুন সকাল 10টা থেকে আমরা রক্তদান শিবির আমাদের আয়োজন করার অনুষ্ঠান আছে। স্থানটা? আগরতলা প্রেস ক্লাব, প্রেস ক্লাবের নিচের রুমটাতে আমরা রক্তদান শিবির করব। এবং আমাদের অ্যাসোসিয়েশন থ্রু আমাদের দাবিসমূহ, ফার্স্ট আমরা যেটা মাননীয় আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা কিছু দাবিসমূহ আমরা তুলে ধরছি। একটা হচ্ছে ত্রিপুরা রাজ্যে স্বতন্ত্র ফিজিওথেরাপি কাউন্সিল গঠন, আমাদের state physiotherapy council গঠন করার জন্য। State council physiotherapy, যদি আমরা physiotherapy state council করার জন্য আমরা দুবার চিঠি দেওয়া হয়েছে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে, এবং আমরা খুব সম্ভবত ওনার উত্তরের আশায় বসে আছি। এবং স্টেট কাউন্সিল না হলে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে যারা কোয়ালিফাইড এবং আনকোয়ালিফাইড ফিজিওথেরাপিস্ট আছেন, ওনাদেরকে আমরা সর্ট আউট করতে পারছি না। কারণ অনেক ক্ষেত্রে দেখা যাচ্ছে যে ভুয়ো ফিজিওথেরাপিস্টদের কারণে আমাদের কমন পাবলিক যারা ট্রিটমেন্ট নিচ্ছেন, ওদেরকে অনেক রকমভাবে, অনেক রকম ওদের মানে ভুল ট্রিটমেন্টের কারণে অনেক ক্ষতি হয়ে যাচ্ছে ওদের। তো আমরা স্টেট কাউন্সিল আমরা গঠন করার জন্য একটা দাবি আমাদের 1 নাম্বার। আর 2 নাম্বার হচ্ছে সরকারি নিয়োগ নীতির পরিবর্তন, মানে গভর্নমেন্ট যে রিক্রুটমেন্ট রুল আছে, গভর্নমেন্টের ফিজিওথেরাপিস্ট রিক্রুট করার জন্য যে পলিসি রুল, যে রিক্রুটমেন্ট রুল, ওটা একটু চেঞ্জ করতে হবে। কারণ অনেক ক্ষেত্রে দেখা গেছে যে ডিপ্লোমা হোল্ডাররা এখানে চাকরি পেয়ে যাচ্ছে, কিছু কিছু ক্ষেত্রে পোস্টের ঠিকঠাক, মানে পোস্টের ক্লারিফিকেশনটা ঠিক থাকছে না, ডেজিগনেশনটা ঠিক থাকছে না। তো আমরা এখানে আমাদের ন্যূনতম দাবিটা হচ্ছে যে মাস্ট বি যে qualified physiotherapist, graduation, 4.5 ইয়ার্সের graduation course থাকতে হবে এবং তার সাথে ক্লিনিক্যাল এবং যে একাডেমিক লাইনে থাকতে গেলে তার মিনিমাম ইউজিসি স্কেলে যা রুলস, মানে অনুসারে যা যা নিয়ম নীতি আছে ওগুলো একটু অনুসরণ করতে হবে। করেছি এই লকডাউন ফেজে, তো সেটা হলো ওয়েবিনার, মানে অনলাইন ক্লাস নেওয়া, বিভিন্ন বড় বড় রিসোর্স পার্সন, বড় বড় ফিজিওথেরাপিস্ট দিয়ে আমরা শুরু করেছি। এই পুরো 2.5 মাসের, 2-2.5 মাসের লকডাউন ফেজে আমরা তা করেছি। প্রথম যেটা করেছি, ডক্টর জসপ্রীত কর, জসপ্রীত কর, তিনি দিল্লির ফিজিওথেরাপিস্ট, উনি post coronary artery bypass গ্রাফটিংয়ের উপরে ওয়েবিনার নিয়েছে, যেখানে প্রচুর পার্টিসিপেন্ট ছিল, প্রফেশনাল ছিল ফিজিওথেরাপির, তাছাড়া স্টুডেন্ট ছিল। সেকেন্ড যেটা করেছি সেটা হলো ডক্টর স্বাতি বাজাজ করেছেন পোস্টপার্টাম রিহ্যাবিলিটেশন, মানে বাচ্চা হওয়ার পর মায়ের কী কী সেবা শুশ্রূষা দরকার, ফিজিওথেরাপিস্টরা কী কী করতে পারে সেটার বিষয়ে। 3 নম্বর যেটা করেছি সেটা হলো ডক্টর অমিত শর্মা নিয়েছেন অ্যান্টেরিয়র নি পেন, হাঁটুর ব্যথার উপরে, সেটা খুব ভালো হয়েছিল, তিনটেই খুব ভালো হয়েছিল। 4 নম্বর যেটা ছিল সেটা ডক্টর মায়াঙ্ক শুক্লা, তিনিও দিল্লি থেকে করেছেন, কার্ডিয়াক পেশেন্টের উপরে, হার্টের পেশেন্টের উপরে করেছেন। 5 নম্বর ছিল ডক্টর সৌরভ শর্মা, পাঞ্জাব থেকে, উনি নিয়েছেন স্পাইনের আমাদের যেগুলি ডিসফাংশন হয় তার ব্যাপারে ফিজিওথেরাপি যা যা করতে পারে, খুব ভালো ছিল, সেটা ডক্টর সৌরভ শর্মা নিয়েছেন। নেক্সট নিয়েছেন ডক্টর সেলভাম রামচন্দ্রম, মণিপাল ইউনিভার্সিটির। উনি পেডিয়াট্রিক পেশেন্টের উপরে, পেডিয়াট্রিক সিপি চাইল্ডের উপরে নিয়েছেন। 7 নম্বর নিয়েছেন ডক্টর গগন কাপুর, স্পোর্টস ইনজুরির উপরে, খেলতে গিয়ে যা যা ইনজুরি হয় তার ফিজিওথেরাপিস্টদের কী কী আছে চিকিৎসা, সেটার ব্যাপারে। 8 নম্বর আছে ডক্টর বৈশালী সৃজিত, উনি ফিটনেসের উপরে, আমাদের male female geriatric group, বৃদ্ধ বয়সে, কম বয়সে যে মানে ফিটনেসের উপরে উনি। মহিলা শাখার প্রধান সমন্বয়কারী। প্রথমে আমি বলবো মহিলা শাখার ব্যাপারে। এই মহিলা শাখা আমাদের প্রথম গঠিত হয় সেন্ট্রাল আমাদের আইএপিতে, তারপর বিভিন্ন রাজ্যে মহিলা শাখা গঠিত হয়। কেন এই ইম্পর্টেন্স কী, এটার উপকারিতা কী? আর যাতে মহিলারা, যারা মহিলা ফিজিওথেরাপিস্ট আছে, তাদের যে একটা প্রসপেক্ট বাড়ানো, তাদের পার্টিসিপেশন, তাদের জন্য একটা প্ল্যাটফর্ম তৈরি করা, সেটার জন্যই মহিলা শাখা গঠিত হয়। ফিজিওথেরাপিতে তাদের যে অংশ প্রদান, সেটার জন্য, যাতে যেমন মেল ফিজিওথেরাপিস্টরা আছে, তেমনি তাদের সঙ্গে সমান তালে মেনটেন করে যাতে মহিলা ফিজিওথেরাপিস্টরা এই প্রফেশনের ব্যাপারে কাজ করতে পারে, সেটার জন্য তাদের জন্য একটা আলাদা প্ল্যাটফর্ম গঠিত হয়েছে। যাতে ভবিষ্যতে এই ধরনের ওয়েবিনার কর্মসূচি গ্রহণ নিতে পারে, যাতে ভবিষ্যতে ফিজিওসরা বা এখন যারা আছে ফিজিওসরা শিখতে পারে নতুন নতুন techniques, treatment techniques. Thwi rung hai kotor samungno samung sitra tangnairok kebengmani belai kha nango, tamni hwnba thwini mungsa party ni pali kwrwi. Jerok thwi rung hai kotor samungno party ni pali silwi dopharo kebengmung achai rwo, borokno obotwi uansukma sitarni yakni ongkhorwi phainani bagwi kok kwcharkha kwcham montri MLA Sudip Rai Barman. IGM sakphang nogo Tripura Kormochari Federation ni bwkhaktwi kaisa thwi rwma sikhathai khlaijakha. Aro manjaknai MLA Sudip Rai Barman sakha, hasteni blood bank o thwini biyal wngjak, nangmakswk thwi maya, thwi maya wngwi kwbangma sak hamyarok thwiwi tongo, haini bai choyawi bisi o uaitham khlai thwi rwnani bagwi kobokha MLA. এই রক্তদান উৎসব হচ্ছে না যে তা না, চাহিদার তুলনায় অনেক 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 কম। এটাকে আমাদের এই ক্যালেন্ডার মাফিক বছরের ন্যূনতম তিনবার আমাদের রক্তদান আমাদের করা উচিত সকলের। কারণ আজকে যারাই দাতা আজকে রক্ত দেবেন, যেই ব্যাগগুলো আমাদের রক্তটা স্টোরেজ হবে, আজ থেকে ঠিক তার 35 দিনের মধ্যে এই রক্তটাকে ব্যবহৃত করতে হবে, নয়তো রক্তটাকে নষ্ট করতে হবে। এবং আজ থেকে এটা রক্ত নেওয়ার পর শুধু এমনি তো পুশ করা যায় না, তার বিভিন্ন পরীক্ষা নিরীক্ষা হবে। এবং যদি আমরা এই যে বিভিন্ন যে কম্পোনেন্ট রয়েছে ব্লাডের, এই কম্পোনেন্ট সেপারেশন ইউনিটও রয়েছে আমাদের। এই কম্পোনেন্ট সেপারেশন করতে গেলে যে মুহূর্ত থেকে ব্লাড দেওয়া শুরু হবে, উইদিন 6 আওয়ার্স, 6 ঘন্টার মধ্যে এটা সম্পন্ন করে, 6 ঘন্টার মধ্যে এই কম্পোনেন্ট সেপারেশন আমাদের করতে হবে। তাহলে আমরা 1 ইউনিট ব্লাড থেকে আমরা আইসোলেট করতে পারবো প্লেটলেট, আমরা আইসোলেট করতে পারবো আরবিসি, আমরা আইসোলেট করতে পারবো আপনার প্লাজমা। এই যে কম্পোনেন্টগুলো আমরা সেপারেট করতে পারলে, তাহলে 1 ইউনিট ব্লাড থেকে আমরা তিন তিনটা পেশেন্টকে তাদের প্রয়োজনীয়তা অনুসারে, কারো প্লাজমা তো কারো প্লেটলেট, কারো আরবিসি, এই জিনিসগুলো আমরা কিন্তু সেগুলো আমরা পেয়ে থাকতে পারি। But that is to be completed within a span of 6 hours. দূর দূরান্ত থেকে যে রক্তগুলো আসে, যেরকম আইজিএম থেকে কিংবা জিবি হাসপাতাল থেকে, ধরুন সোনামুড়া গেল কিংবা অন্য জায়গায় গেল, যখন বড় মাত্রায় রক্তদান হয় তখন এখান থেকেই যায়, ইনফ্রাস্ট্রাকচার যেহেতু এখানে বেটার। কাজে এটা সম্পূর্ণ করে আস্তে আস্তে তখন কিন্তু 6 আওয়ার্স পার হয়ে যায়, তখন এই সেপারেশনগুলো আর করা যায় না। কাজে এই জিনিসটা মাথার মধ্যে রেখে আমাদের করতে হবে, নিয়মিতভাবে আমাদের রক্তদান আমাদের করতে হবে। আমরা যেই একটা অনুষ্ঠান করেছিলাম 15th of March, এই 15th of June 3 মাস সম্পূর্ণ হবে। আমরা সেদিন প্রায় 226 জনের মতো জিবি হাসপাতালে ব্লাড ব্যাংকে গিয়ে আমরা রক্তদান করেছিলাম। এই আগামীকাল 15, 3 মাস সম্পন্ন হবে। তো চেষ্টা করবো এই মাসের শেষে কিংবা জুলাই মাসের ফার্স্ট উইকের মধ্যে আবার একটা প্রোগ্রাম, এই রক্তদান। ঠিক তেমনি আমার এটাই থাকবে কর্মচারী নেতৃত্বের কাছে, আজকে যে কজনই দেবে, বাকিদের একটা তালিকা তৈরি রাখবে। অনেক সময় আমাদের কাছে ফোন আসে, আশিসবাবু, আমার কাছে বিভিন্ন সময় ফোন আসে, রাত্রিবেলা ফোন আসে, দাদা, এবি গ্রুপ কিংবা নেগেটিভ গ্রুপ, এ পজিটিভ, বিভিন্ন গ্রুপের আমাদের ডিমান্ড আসে। আমরা ব্লাড ব্যাংকে খোঁজ নিয়ে দেখি, সেই হয়তো ব্লাড ব্যাংকে ওই সময় ওই রক্তটা নেই। তা আমাদের যদি একটা এই সংগঠনের কাছে যদি একটা তালিকা থাকে যে আজকে যারা কারা কারা রক্ত দিলেন, অনেকের একটা মিসকনসেপশন রয়েছে যে আমি না O salo MLA Sudip Rai Barmano karwi manjakha MLA Ashish Kumar Saha, Federation ni adong Somo Raino khubui kubunrok. O salo jotoi khorok thamchi thwi rwlaikha. 2020 bisi chengmani aswk kaham wngma nukjakliya hayungo. Yasa phasing corona akarmung tei yasa phasing watwi nokbar kotor kothor. O kwnwi choporokmung bai Bharat hani hukbar, rangthong, sakduk mangduk thangphai bebakno derakha. Juda kwlai hukbar khainairokni belai kheno dera khora nukjakha. Omorpur Birganj jalaio mai munna chengkha, phiya thangnai sal kolok romwi watwi nokbar kotor phaima bai baksa mai munjak rawi maya wng tongkha, baksa munwi ranjakno tisai maya wngwi tongkha, baksa nagwi maya wngwi tongkha, baksa pinwi maya wngwi tongkha, baksa phranwi maya wngwi tongkha. Haini bai kheto o mai sogwi baksa deraui sogwi tongbaikha. Baithang kaima maini obotwi goti se chaya nugwi hukbar khainairok tabuk kha khamjak. Khwnai naidi borok tamo sakha borokni khuktwino. আমরা বৃষ্টির লেগে ধান কাটতাম পারতাছি না, লেবার পাই না, কিছু না, মেশিন দিয়েও কাটতে পারি না বৃষ্টির লেগে। কতটুকু জমি আছে আপনার? আমার নিজস্ব না, যদি বাগা করি আর কি, বাগা 2.5 কানির মতো করছি। সব ধান কি ওঠানো হয়েছে নাকি? না, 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 উঠানো হয়েছে না, আর 1.5 কানির মতো রয়েছে। মানে কি কারণে রয়েছে এটি? এটি রয়েছে বলতে লেবার পাই না, মানুষ আইতেছে না করোনার লেগে। লেবার পাওয়া কি আর বৃষ্টির লেগে ধান কাটতাম পারি না, অতিরিক্ত বৃষ্টি হইতেছে বেশি। বর্ষা, ভারী বর্ষা নেমে গেছে, নামানোর পরে তো এখন আর ধানে কাটতাম পারি না। ধানগুলো না, ভালো বলতে তো কাটতে রাখছি, এখন বর্ষা নামলে তো উঠাইতে পারতাম না বৃষ্টি। আজকে তো যেমন আছে, কালকে যদি আরো চারটা বৃষ্টি হয়, তাহলে তো ধান উঠাইতে আমি পারতাম না। কিরকম তাতে ক্ষয়ক্ষতি কিরকম হইতেছে? ক্ষতি তো আমার প্রায় 2 কানির মতনই ক্ষতি হয়েছে, কাটতাম পারতাছি না, হয়তো কাটতে রেখে দিছি। আমি বৃষ্টি, বর্ষায় ভিজতে আছে। আপনার নাম? দিলীপ দাস। এই জায়গাটার নাম কিটা? এটার নাম ধরে পুরাটাই বীরগঞ্জে ধরে। এইটা একটু ভাগ আছে ময়লা, এদিকে ধরে আমরা এদিকে বীরগঞ্জ, এটা পুরাটাই একটাই ধরে। Haino se hukbar khainairokni birman sakakya. Abo hai jorao corona virus tei choyaui watwi nokbar kotor borokni khano teibo se yok rwsio. Obo hai jorao haphangni thani chubachu sanwi tongo hukbar khainairok. Samung kwrwi, humung kwrwi, khano pholong swnamwi yakarwi thango Gujarat hasteo samung khainani bagwi. Phiya hayung kwrwngwi corona virus akarma bai samung humung kwrwi wngwi haino hai nogo kiphilwi ma phaikha. Nogo phaimani logi logino corona positive hwnwi sajakha. Tabuk nok nukhung twidulnani belaino biyalo kwlaijak. Haini bai a biyalo kwlaijak nukhungno kokno khwnaui chubaikha Sabroom ni TYF ni adongrok. Aro manjakha TYF ni DC Secretary Jadab Debbarmano khobwi kubun adongrok. Bepar jate wngya tei jebabe tabuk tong, sring sring khlai tongnani ektu chesta ma khlai. Ha, tei tini Upojati Jubo Federation Sabroom Mohokuma Committee ni uddogo chwng tini jara home quarantine jara tongnai, bongni family doro chwng kisu relief chwng i jagao distribution khlaini chwng phaimani. Chwng tini ro ja nungmani je actually Rajya Sarkarni toropni je home quarantine bini todaroki proshno kwbangma sadharon public ni i jagao proshno phaikha je nana bhabe home quarantine o tongnai family member rok khub kosto khlai tongo. Sorkar je home quarantine ni beparo ba sorkari quarantine ni beparo lagi jerokom bhabe ghoshona khaijak je home quarantine o jara tongnai ba nini sorkari quarantine o jara tongnai, ei somosto member rokno bibhinno bhabe rationing, bini oshudh potro, lwngnai twi theke suru khlai jabotiyo bokni bebostha khlai thai korok. Kintu chwng ja nungmani Sabrum mohokuma elakao tabuk porjonto chwng prai 16ta quarantine center ebong home quarantine milegi chwng bibhinno relief rwnani thangwi chwng ja nungmani je korun ekta durdosa obosthao bongni jibon i jaga choli tongo. Tamo hwnkalai ei je sorkari quarantine rogo elakani asha kormini upore nirbhor khlai sudhumatro samanyo check up ni bisingtwi nini i jagao bongni todaroki ses. Bongni chathai, lwngthai, tungthai, bithi athi ja nini sujog subida manai khetro kunu prokar i jaga sorkarni kunu bebosthapona kwrwi. Chwng TYF Sabrum Mohokuma Committee ni toropni Rajya Sorkarni proti chwng i jaga dristi akorshon khlaina naio je tamani hwnkalai tini Rajya Sorkarni je under o je Kendriya Sorkarni toropni je somosto rang prai koyeksho koti taka rang i jagao jara nini corona mokabela khlaini bai orthonitigoto bhabe sorkarni yago i jaga rojakhani tini Kendriya Sorkarni toropni jemon ghoshona khlaijak, already Rajya Sorkarni toropni bo i jagao sajak tongo. Oboni sara Rajya Sorkarno nana bhabe Mukhyamantri tran tohobilo i corona songkranto bishoyo sadharon public no sohojogita khlaini bai, sahajyo khlaini bai i rajyoni bamponthi bidhayok rok bokni 3 masni bokni prai 20% bokni je bhata i jaga bok prodan khlaijak. 25. 25%. Tarpore nini 10 lokkho taka bokni je MLA fund ni je bokni je rang, o jaga 10 lokkho taka khlai per head, o jaga 16 jon bidhayok o jaga rwjak. ADC proshasonni toropni, Bamfront porichalito ADC proshason tongphuo, aiphuo nini ADC proshason toropni prai 3.5 koti rang Rajya Sorkarni jaga rwjak. Oboni sara i gota rajyogo bebsayi, ba bibhinno NGO, bektigoto nana bhabe nini borok ba sorkari kormochari rokbo nana bhabe sahajyo khlaijak. Jemon kormochari rok prottek maso ek dinni beton i jagao ni Rajya Sorkar already nini cutting khlaiyo. Tale ei je Rajya Sorkarni usuk kwbang kuk bongni je rang, i rang tama khlai do? Tini sara Tripura rajyo prai hajarni upore tini je corona positive tini romjaha. Tarpor bibhinno center, jemon chini Sabrum bibhag elakao prai 18ta quarantine center, government ni quarantine center, ADC elakao. I quarantine center ni je obostha, bokni sorkarni toropni ek noya poisa bokni kuno sahajyo khlaiya. Home quarantine jara tong, bokni regani samung kwrwi, bazara kamiya, kuno nini utpadito kuno bokni utpadon khaina bokni kuno phosol, mai hondi, mui hondi, bazaro tlangmiya, bazarni kuno nini rang puisa toboi nogo chamiya. Ei je kwbang je borokni je kosto khlai je tini borokni je otibahito wngde bokni jibon, i obosthao sorkarni kuno nirdisto kuno porikolpona kwrwi. Tini sara Tripura rajyo ei je corona ni je tini ei je pandemic songkromito wngnai je mul karon tama, tini sunirdisto porikolpona ni obabo tini ei je baireni porijai shromik jara phaikha, bokno jodi sunirdisto bhabe jokhon phaikha sedinni sini jodi sara Tripura je bibhinno sorkari school, protisthan, nana pode pode bibhinno office rogo jodi bokno quarantine khlai, pore dhire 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 bokni bibhinno test ni madhyomo bokno jodi alada bhabe jodi testing bebostha khainai tele tini sara Tripura je tini kuno kuno jagao nini community ekta songkromon, jemon Bishalgarh tini ei Sipahijola district elaka ekta prai community ekta songkromito wngnai sombhabona besi. Erokom ekta obosthago chwng dristi akorshon khlainai rajyo sorkarno je oti sottor je somosto home quarantine ba sorkari je quarantine tongnai, ei somosto family member rokno bokno ontoto pokkhe sorkar jate mane jothopojukto bini bebostha lanai tei bokno free bina poisa jate bokno rationing theke suru khlai bithi potro aro chathai lwngnai nana pode bokno sahajyo khlainani beparo sorkar jate uddog lanai tei oboni bagwi chwng TYF Sabrum Mohokuma Committee ni toropni chwng jaga abedon larwi. Dhonyobad, sobaike onurodh korchi. O borokni pathor bagarok borani porjonto ma oya. Bwswk din kakha je nini bwsa positive manjaknani? Bo phaimani 6 din wngjak, 6 din ni pore 6 din no tling thaha, er pore ta 11 din choliyo. Tini ei je tini so 11 din choliyo. Tini je norokno kisa chubachu rwphaikha chanai rok, oborok manwi kisa todwi tongthokjak ano. Khub gam wngha. Teibo government ni hoite kisa facility mankhlai teibo chakhamu. Isu Subhas Tripura. Bwswk halai sari. Bo boro thaim phaimani? Gujarat. Bono tok positive manjak tlangjak center o? Tei bono tlangmani pore norok no tuma khlai cholilai do family rok? Tama khlai choli ni ai kosto khlai phatiya manja, phatiya manja khlai, khlai tama pha. Government ni bo i oro BJP sorkar rok bok tongmani kunu dekha huna kwrwi, kunu o khlai sajjo bajjo chara phaiya, muha riya, phaibo nai phaiya. Kuti kuti bo sorkar rang sopai hwno bo. Muha bo sopaiya. O nini mung khlai? Ishwar Chandra Tripura. I para khlai? Para Sital Chaudhary para. Acha. Family o khorok bwswk tong norok chanai? Ani poribar o aat jon tongo. Acha. Do, do, hambai. Kunu kam kusuti hwnwi khlai, aro borok sao pho, mani mai buya twi buya lai lai klai tongjak hwnwi sao pho bwrwi. Borokno to sai lab kwrwi, borokno to. Othocho kintu bo baire bo khojakya, obo khojakya, mani lai lai khlai klai nokni se bwsa maya, okha maya hwnwi aini sao pho borok. Chini bokal bwrwi hwnwi ta boni lai kunu. Thangnai May talni 17 salmario thuruk dophani borok hamyarok bai Nandonogoro Tiprasarok hati achuk rwjakya khaijakmano twiwi khorang tisakha amchaini borok kahamrok. Phiya chaya khainai tabuk yokjak phano kahamni bagwi khorang tisanai Tiprasarokni mungwi notice sokpaijak. Abono twino khorang tisakha TSF ni tangphang kwrak Sunil Debbarma. Abo haikhe thangnai 2019 ni bisini December talo CAB no kebengwi Longtrai Valley o choba khaikha Tiprasarok. Wanjwi dophano kebengya, CAB no chajakya wngwi kebengwi se khorang tisamani Tiprasarok. Phiya abono twino tabuk juda juda majra rwjagwi tongo hwnwi khorang tisakha Joint Action Committee ni adong Paritosh Debbarma tini June talni 14 salmario kokthumrokni kuthumung khlaiwi. Chini borok bahai khe chwng deprive khaijak tong, bahai khe satokjak tong, bahai khe misallegation khaijagwi, fake FIR rok khaijagwi tong, abono chini borok sina nango. Tamni hwnkhe chini dophao samung khainairok omo hai khe kosto wng tongmani, omo hai khe deprive wngjak tongmani chini public bo sina nango. Aboni bagwino chwng tini o press meet o chwng puila chwng tini specially Kokborok channel no chwng bwskango chwng sanani phaikha. Amoni ulo chwng nangkha khe sara Tripura o chwng sanai. Norok jotono sio thangnai 17 May Nandonogoro jephru chini bororok muikhwtwng phalnairok aro, aroni je local khoroksa tei group borok bai mana khaijagwi aroni chini well wisher rok nugwi tongmaliya. Aboni bagwi uansugwi bongni pokho bachaui borok police no call khaiwi chini borokni safety ni bagwi borok police no call khaikha. Last porjonto police rok je borok culprits je borokni against o a case khlaijak Nazrul Islam mungwi borok romna thangphuru aroni local rok bono forcefully phiyogwi tlangkha. Ga jaga movement, agitation cholikha, chini borok rokbo mwkhwtwng ma phalinai hinwi aro agitation khaikha. Chini borok je ba, je situation peace lover, police no call khaiwi je aroni social worker, chini dophani social worker, borok police no call khaiwi mutual understanding khaina bagwi call khaima se. A jaga tamo khaikha tabuk ultimately je Nazrul Islam borok je jabardasti phiyogwi tlangnai borokni against o kono case kwrwi, je borok police no case khainai, je borok peace lover, tabuk khe bongni against o se FIR khaijak, case wngjak. Chwng koyek mas, ek mas swkang chwng aboni twi Chief Minister no memorandum rikha, phiyaba kunu action hajakya. Tabuk khe Chini especially borom gwnang Anthony Debbarma, Torun Debbarma tei Rajesh Debbarma bongni against o je case rijakmani, chwng aphuru Chief Minister no saka omo hai ghotna je incident wngmani amo detail chwng sai khwnarikha. Aboni ulo bo tabuk bo bongni against o notice sopaijak. Omo belai khe chini bagwi kwpal hamya. Omo hai jodi choli tong hwnkhe, obo kaisa issue wngmano, kaisa agenda wngwi mano. Je kunu borok chini borok deprive wng tongma jora, chini borok satokjagwi tongkha khe, jodi kebo bachakha khe, aboni against o jodi kebo bachakha khe, a borokno tola tikhlaina bagwi, bini khorangno sikrokna bagwi o issue wngwi mano. Omo hai khe je jaga tini oro Anthony tei Torun Debbarma tei Rajesh Debbarma chini kuno anti social activities buya, sorkarni pokkhe wngwi sorkarno chubachu sanwi call khaima se bini against notice sogwijak. Amo hai jodi choli tongkha khe norok uansugwi mano, je kuno jaga chini bororok amo hai khe problem wngkha khe nwng ang bachakha khe borok bo case khlainai. Case khlai khe kebo bachai manglak. Amo hai khe sikrina bagwi mo kaisa agenda, kaisa issue. Amoni bagwi tabuksa jora chini bororok, chini je neta netri je power o tongnai mungsa kok thaisa phano saya. Hwnkhe chwng to naisik tongmaya, chwng naisigwi tongmaya amo haio, chwng chini against o case khlaino chwng no ma bachalainai, chwng bachanai bongni pokkhe. Tamoni hinkhe chwng tongwi maya chini borok satokjak tongma jora, satokjak tongkha khe chwng aboni against o kok sayawi chwng tongmaya. Jeswk phano amo issue tongthok. Hwnkhe sorkar naio je borok voice raise khainai bongni voice no silent khainani omo kaisa issue. Omo chwng sina nango. Soro Facebook, social media o je kaham kaham comment rikhe nangya. Ang mo public ni tabuk wngkha democratic country wngkha democratic ni power. Omo hai jaga chwng khorang tisa nangnai. Anytime, any jaga o nwng bo omo hai problem khlai mano. Aboni bagwi chwng tini je khoroktham chini mwkhwtwng phalnai rokni pokkhe bachawi tini a jaga movement khainai, bongni pokkhe khorang tisanani logi chwng tongo, TSF tei Joint Action Committee. Chwng omono haino police issue, notice issue khaima bai chwng omono kiri glak, chwng bong logi tongo hinwi chwng tini thungna naio. Norok sina, tei kaisa kok, chini rights ni bagwi kok satini, kwbangma borok chini dophani bagwi samung khainai, dophani kok sakhaino tini norok sio, dophani kok sakhai chwng communal wng thango. Chwng dophani kok sakhai communal, ani rights, ani manthaini kok sakhai se communal wng thango. Amo hai khe threat khai tongo. Chini borok o ang kok sakha hwnkhe tini oro 90% comment kaham ri mano, 10% hamya ri mano. Amo bai mungsa wngya. Samung se khaina nangnai chwng. 10 tarik December o chwng 9, 10, 11 CAB ni against o movement khaitini Tripura Bandh strike da oktini sara Tripura ni nangwi chwng bandh ni against o chwng picketing rwlaikha, bandh ni pokkhe CAB ni against o. A jaga special effect wngkha mono o. Tini a jaga dopha hamjagwi ang chakri ra khai tong, tei masa chakri khaya. Phiya bini individual rights tongo. Individual bini kaham hamya sanani, sinani bo opinion rwnani bini rights tongo. Bo CAB no hamjakya. A jaga mutual tini chini chakri khainai mononi koyek jon, special Sushil Debbarma tei Borjala Debbarma, bongni against o movement khaiya aro kisa misa kok banglaikha mono bazaro. Chwng Chief Minister no bo amo twi a je Chief Minister chwngno nuhunka, Chief Minister chwng Home Minister kok salaikha. Movement wngkha chini borok khoroksa kaipeng chini takhuk okra freedom fighter bo thwijakha. Kisa misa hot wnglaikha Tripura rajyo o. Amo sudu Tripura simiya, bebak jaga, bebak rajyo no wnglaikha. A jaga tamo khaikha borok? Chini je dophani bagwi chubai tongnai borokni special bumung nawi bongni against o case khai rikha. Both side case wngkha. Chwng both side no compromise khaina bagwi meeting rok laikha, mutual understanding ni bagwi meeting laikha. Phiyaba special jara khoroktham chakri khainani against o DM, SDM gosimani ulo phano tini departmental department, education department tei kubuni department, food department, borok borokno yakarya. Tabukbo borokno harassment khai tongo. Mentally harassment, physically harassment, borokno show cause rohoro, bongni kwbangma borokno problem create khai tongo. Amo belai khe chaya, ang CAB ni against ang bachaio, bo bai against bachaio. Kwbangma borok CAB ni against bachaio, ang chajakya bo, bo bo chajakya, chwng bo chajakya, chwng chajakya, tabuk bo chwng chajakya. Obossoi sarkar bini forcefully bini majority power no naisigwi borok CAB no pass khai paikha. Phiyaba chwng ta uansuk tongma hai, Education Department je Food Department, DM, SDM ni compromise meeting no ignore khaiwi, avoid khaiwi borok je oro ektorpha harassment khai tongmani abo chwng TSF tei Joint Action Committee aphuru je movement khainai chwng abono siring siring tongglak. Aboni bongni logi chwng tongo. Tabuk sudu lockdown ni bagwi simi se chwng oro siring siring ma tongo. Tripura rajyo o chwng sob somoi no always chwng peace loving, peace love khaio. Chwng harmony no hamjago, tongthok chathok tongna muchungo, phiyaba chwngno bound ta khaito, one by one chwngno deprive khaiwi, one by one chwngno harassment khaiwi, amo hai khe mungsa santi tongglak. Chwng sio, Tripura ni Chief Minister belai borok kaham, phiya bini je under o tongnai rok, bini je department minister tongnai rok, belai je chalak hin saimaya chwng, bo abono control khaina nangnai. Chwng uansugo bo chwngbai je commitment rwmani, je commitment rwmani, commitment no bo chwng nairogo chwng saio, phiyaba o commitment no bo nairokya. Chini trust, chini je uansukmani, chini je borok bisas khaimani abono nosto ta khaido. Tripura rajyo tabukbo law and order ni against o kwbangma samung choli tongo. Amoni against o kunu samung khaiya. Kanchanpur ni ghotona no nai di. Omo hai competition movement khaina thangnai chwngbo sio. Chwng chini tabuk issue tongo, chwng o jaga movement khainani. Phiyaba chwng oro tini COVID-19 oboni issue twi chwng gathering khaiya, movement khaiya. Phiyaba one side oro sino community base khaiya khe wnglak. Kuno songgothon, kuno mothano oro gathering khainani onumoti rwna kok kwrwi. Kanchanpur o one by one, day by day borok communal issue khaiwi movement khai tongo. Aboni against bo action nana wngthung. Otherwise chwng oro chuk tongma wnglak. Ang specially Chief Minister koinai chwngno bound ta khaidi. Chini future tamo chwng siya, phiyaba chwng injustice, deprivation against chwng kok sai thangnai, tabuk sai thangnai, future o sai thangnai. Ang public no through of media tei public no koinai. Chini dophani bagwi kok sanai rokni against o ama hai harassment wngmani aboni logi norokbo tongna nangnai. Tamoni hinkhe amo hai jodi logi tongya hinkhe future o kok sanai tonglak. Chwng thansa khaiwi future o chwng movement ma khainai, government o chwng pressure ma rinai, obono ang public thani koimung tei government thani koimung, amo hai communal issue no stop khaina bagwi. Rising Tripura, Chini Khorang tei Srang Chati tei abo hai khe teibo kwbangma chini Kokborok sanai ba chini Tipra dophani je kok awaimung khlainai bodolrokno norokno paiphlaiya hambai tei nokni bisingtwi khlaiwi chwng tini oro je Joint Movement Against CAB ba chwng jointly tini TSF ni thajing swkang kok sai thangkha chini takhuk General Secretary TSF ni Sunil Debbarma, bono bo belai kheno hambai. Tamo hwnkha khe tabuk tinini o jorao chwng je khwnalaimani ba je nugwi phaimani ba chwng tini tangwi o jagao press meet khainani nangkha. A kok belai kheno tabuk uansukthai jora wngwi tongkha. Chwng thangnai o bini thani srai srai khnakha je 17 o na, 17 July o. 17 May. 17 May o Nandan Nagaro kaisa je incident wngkha. Abo bo same ghotona. je gotona goti rinai borokni hingkha khe bongni mungwi khe mungsa wngya. Phiya je peacefully hamjaknai, je kahamno hamjaknai, kwchang kwchangno hamjaknai, bini mung against o hwnkhe jephuru bo case wngwi thango. Abo belai kheno uanamaisa issue. Hwnkhe abo chini sakao kaisa poja bogwi tonimani hai thinango chini bororok je dophano hamjagwi bachanairokni bukhuk muthupjak thung hwnwi kaisa phunukmani lama se abo. Ang bagwi o jorao ang tini yang oroni kokno bisi saya phano je chwng aphuru 9 December, 9 December o khlai lai paikha, tai 10 December 2019 o chwng je Citizenship Amendment Bill tongkha aphuru. Hwnkhe Citizenship Amendment Bill no kebengwi chwng choba khlaina thangmani sara Tripura gwnangwi, ebong North East pura ba pura India o se abo, abono sejawi jotono. A jagao kuno keboni kuno jati ni against o boya, kuno party ni against o boya, kuno dhormo ni against o boya, chwng saboni against o wngkha khe CAB ni against o. Jeta chwng choba khlaimani yagulo phano citizenship ulo act wngwi thangkha, Citizenship Amendment Bill tongmani act wngwi thangkha. Jak chini kwpal hamya hinwi mano. Phiya abo hai khe chwng nukha je a Citizenship Amendment Bill ni against o thangmani, aboni choba chwng poknani kok kwrwi. Swkango Agartala o bo haino nukha bujak tokjak. Aboni yagulo o Citizenship Amendment Bill ni against o choba khlaina thangtini Madhobari hai jagao, a jagao guli ponto chakha. Hwnkhe chwng tini a jagao nai naidi, tabuk o jaga thaising samani hai kok. Chini hwnkha khe chini bai bini, kwbangma jora chwng sakha hwnkhe communal hwnjago. Tini ang srai srai khe sana muchungo o kok awaini bisingtwi. Chini je nangmani kokno chwng sana thangtini, tangwi communal hwnjaknani ba? Tini ang Bangalini birudde bo saya. Bangali rok bongni odhikar sanmani kaham. Amora Bangali oikko jindabad, jindabad no kaham. Bongni Bangalini je manthai soktaino sao, abo kuno hamya ya. Hwnkhe chwng Tipra dopha khe tangwi chini Tipra dophani, Tipra dophani hwnwi kok saka khe chwng khe communal hwnjakna klai. A kok si tini. Tini naini di thanai abo hai khe chwng 9 December o Joint Movement Against CAB, TSF tongo, a jagao kwbangma BPHR rok tongo, ba kwbangma political party hindi, non political party hindi mililai, abo total non political, non religious tei non profitable, abo hai khe sara Tripura gwnangwi khailai thani o. 9 tarigo chini Monuni gotona no ang sasiwano, Monu o je gotimani karon a jagao ang paithang tongo. Monu o je somoi gotona gotikha 9 tarigo khlai laikha, adino kuno mote paikha. Adino bo phiya borok belai thema rangjak, adino SP tongo, SDM nije tongo, SDPO song tongo, chwng borokno inform khaikha, borokno saka, borokno phunukha, chwng a jaga je jaga o kwchang kwchang khai CAB ni against o chwng choba khlai lai tongo. Ang baithang tongo a jaga o, aboni bagwi ang protokho dorsi wngwi tini sai tongo. A jaga borok mic bai bwskango phaiwi chirik lai phio, "Amora Bangali ek ho, ek ho," hwnwi. Abo tamoni meaning? CAB ni against o choba khlaimani tabuk Bangali against o ya bwle. Emonki kwbangma jagao kwbangma Bangali rok bo haino CAB no hamjakya tongo. Tamni hwnkha khe bongni thinang a jagao belai chaya borok bo siwi tongo. Aboni kok no aswk swbai sana thangya hinphano. Aboni pore 9 tarigo borok abo hai khe waisa darok twi guri phunugo, waisa borok burung burungwi bwskang phai phunugo, abo paikha. Paimani yagulo chwng tamo hwnkha khe chini bororok kwchang kwchangno hamjago. Chwng peacefully chini naharmung tamo, chwng CAB ni against o si. Kebo bai walainani, bulainani, toklainani abo hai uddesho kwrwi. Aboni bagwi chwng a dino o Longtrai Valley o kwbangma jagao gathering khaimani. Abono mwthagwi chwng tamo khlaikha, Kormo Twisa eba Koromsora o chwng kwrwngsa jaga khlai sinai hwnwi 10 tarigo chwng uansuk laikha. 10 tarik uansuk laiwi a jagao borok gathering khlai lai sinai. Tamo khe swkangni dino Monu khaima ba, Monu borok phaiyano hwnwi a jaga ang baithang tong soka. Aro borok phaiyo gathering o chwng Koromsora ri ho. Monu kuno si a dino wngnani kok kwrwi. Phiya Kanchanpur o same ghotona kha, Monu bo bahai wngkha. Hwnkhe a dino chwng Monu tongmani jorao no borok bike bai gurilai thanglaio, phailaio. Ani logi o aphuru jottoi 10-15 jon borok tongmani, bike bai khoroknwi khoroktham phai thangna nukha. Aboni yagulo borok khobor riwi 200-250 jon phai, latha, da, bolong twi. Ani thani evidence bo tongo, chwng evidence sara kok saya. Evidence obo DM no bo rikha, SDM no rikha, chwng jotono rikha copy. Emonki CM ni oro bo chwng rohorkha. Social media o bo chwng sarogwi tongo. Without evidence chwng kok saya. Evidence sara kok sakha hwnkhe o jaga bo ang tini ma sao je chwng communal ya. Je Bangali rok bo kaham tongo. O je photo obo ano a chini Monuni Bangali rok no rohormani. Ang bagwi jotto Bangali bo hamya ya, jotto Tipra dophani borok bo hamya wngya, jotto Bangali bo kaham wngsukya, jotto Tipra dopha bo kaham wngsukya. Tamo hwnkha khe je peaceful no hamjaknai borok abo hai khlaio. Chwng a dino 10 tarigo abo hai khe khlailai tongmani jorao chini ayang o thangkha borok, borok thanglai baimani yagulo borok ulo, "Ei tribal lare maira lamu, pitta lamu, kaita lamu," hwnwi thanglaikha. Thanglaibaimani yagulo chwng a jagao nihini bongni je leading part o tongnai borokno nihini kwcharma jora kok salaibaimani yagulo rohorkha je obo hai ta wnglaidi. Chwng nongni against o ya. Aboni pore thakka borok ayang thangwi jephuru Hokutuisa ba Dumasora phaisingni borok phaio, borokno kasuwi acid sarkha, bottle bai khitarkha, aboni evidence, full evidence tongo. A evidence chwng joto jagano rikha. Hai hinphano se tabuk nainaidi, belai uanama singcha bepar. Chwng abo hai wnglaibaimani pore o 31, 17 tarikh o puila SDM ni through te peace meeting ni bagwi nihimjakkha. Chwng aro bo thangkha. But a jagao je ghotona ghoti rinai, chini thani je evidence tongo, a bororok phaibaiya joto. Hinphano chwng gosina kha, tangwi chini naharmung CAB kasunani se. Aboni yagulo 31 tarigo, 31 tarigo teisa haino hai SDM nije nihinkha, SDM nije nihinkha, ar a jagao bo kwbangma borok tongo. 48 ni MLA tongo, 49 ni MLA tongo, kwbangma bazar committee ni bororok, president, secretary jotono tongbaio. Abo hai khlaiwi chwng a jaga bahai meeting khlai laikha, peaceful ba peace meeting khlaikha, shanti boithok khlaikha. Abo khlaibaimani yagulo chwng khe uansukha, pailaikha. Hwnkhe a jagao je chini against o bo case rikha, soi sat jonni mungwi, bongni against o bo chwng photo evidence, video evidence riwi case rikha. Case rimani yagulo borok bo paithagwi hinkha, phaidi compromise o thanglai siwano. Tei chwng to jephuru bo haino kwchang kwchangno hamjaknairok. Chini aswk khe satok tekto wngmani yagulo phano, au, chwng thanglai siwano, compromise o thanglai siwano hwnwi uansugwi, koyekdin swkangno chwng court o thanglaiwi compromise khlai laikha both side. Both side compromise khaimani yagulo, jedino compromise khaio, aboni poreni din rogo hwnkha khaino nukha thasing je samani chini Sushil Debbarma, bo khoroksa education department o. Hwnkhe aboni yagulo kwbangma bahai aphuru borok mung silchakha. Chini kwbangma je employee rokni mungwi, jephuru bong target mungsa swk wngkha hwnkhe chini employee rokni mungwi, chini HM rokni mungwi ponto rikha je borok jibono a jaga thas thangya, abo hai borok rokni mungwi ponto rikha, false allegation thepakha. Hwnkhe chini same o jaga Nandan Nagar ni ghotona o bo amo haino false allegation sob somoi no. Ar thasingo chwng chini TSF ni general secretary samani kok bo haino chwng bo khlaina rwngo. Tamo hwnkha khe protek kriyani no protikriya tongo, chwng abo bo sai mano. Hinphano chwng kwchang kwchangno hamjago. O kwchang kwchangno hamjago, belai ain kanun no chwng manio, government ni rule no chwng manio, aboni bagwi chwng muchungwi tongphano, joliwi tongphano, chwng jolimano hamwi chwng o COVID-19 ni jorao chwng amai kwbangma nukha. Je social distance narwkna nangnai, chini borok rok social distance narwgwi kok lam sana nangphuru bo sao. Kintu video proof tongo, social media o proof tongo, bongni a jaga na social distance maintain khlaijak tongo, na ki borok a jaga mask thupjak tongo, a jaga o gathering khe phai phaiwi bulai toklai wnglaina naimani. Kanchanpur o same, Nagorik Surakkha Moncho rok hwnwi sob somoi no jephuru bo tungphlajaknai kok, kok themarang sawi tongo. Chwng bo aboni against o khlaina khe khlai mano bwlai choba. Tamo khe chwng government ni rule, central government ni rule ba state government ni rule je tabuk COVID-19 ni bagwi social distance maintain khlai di, aboni bagwi chwng manwi chwng khlaiya wngwi tongo. Hinphano nainai di o moment o borok Soilengta o bahaino khaikha. Soilengta o bahaino burum besrep khaiwi andolon khlai laikha, Kanchanpur Nagorik Surakkha Moncho rok khlai tongo. Chini borok abo hai khe khlai kha hwnkha hwnkhe bobo hai wngkha mo chwng sai manya. Tamo hwnkha khe lockdown kwrwi bade se o Jirania Madhobari gulli ponto kokjago hwnkha hwnkhe. Tai abono sana kok kwrwi phiya tini o kok awaimungni bisingtwi o kokno kwchangno muchungo, chini haste haphangni je naiphang okra, chini CM ni thanio bo o kokno kwchangno muchungo, tai je kwbangma chini borokni leader tongnairok, borok thani bo o kokno kwchangno muchungo je oboni kaham todonto wngwi o borokno painani wngthung, haiya khe chwng bwskango chwng jointly tei waisa o lockdown paimani yagulo chini kotor choba khlainani phano chwng uansukmung ni bagwi yapri senani baddo ma wngnai. Aboni bagwi jotoni thani no koi o je abo hai jora ta tubudi je chwng kwchang kwchang no tong manmani wngthung. Ar jesa choba khlaibo chwng democratic rule no thangnai, gonotontro ni bisingtwi kheno chwng thangnai khlainai. Aboni bagwi tabukni o jorao chini je Sushil Debbarma tai chini Brojolal Debbarma khoroksa education department o tei khoroksa food department o, bongni case no bo haino dakti painani wngthung, chwng obono twi DM, SDM joto jaga ni inform khaikha, emonki CM ni oro bo haino a kutung kutungo bo sajakmani tongo, Joint Movement Against CAB ni bwkhaktwi, hwnkhe haste haphangni bwkhaktwi obono nainani wngthung. Borok kwchang kwchang borok rok je innocent borok chini Tipra dopha rok abo hai khe false allegation thepajakmani. Abo hai case rokno dakti pairinani wngthung, Tai tabuk o jaga o bahaino chini 17 June da May, 17 May o je wngmani a jaga o bahaino chini borom gwnang okra Anthony Debbarma, tei chini borom gwnang okra Tarun Debbarma, tei khoroksa chini borom gwnang Rajesh. Bongni mungwi bahaino false case swnamjak, abo hairokno please painani wngthung, chwng kwchang kwchang naio, kwchang kwchangno no chwngbo hamjago, aboni bagwi o chini haste haphangni thani o kok kwcharmung tongnai, dakti pairithung, chwngno kwchang kwchang khe tonidi, norokbo kwchang kwchang tongdi. Jotono no belai belai khe hambai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabo sike kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nogo thang lachu khlai palai thani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari bono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikuma o. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikuma o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsarokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok Koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthun hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai.